Kibeni mu dimbamasa zi nitu. Tweti zimbakana monsono ma tusariri manu mu bunda kintwari na Mpungu Seleto. Kobosana maoyo ya mabe tosalaki, ezala kokanisa, koloba vo kosala. Tuti yekolo mvimba lomba luwawanu na Mpungu Tata Seleto na bayeto bonsono wasi wa dimbu. Topikama kozala elongo na Molimo Santu ekamba biso. Tukunziri nkumbu tatu mu butatu. Tuyinamane mu bikasa na Mpungu Tata Seleto, mu singasa dimbu tia luzolo tiwisa kintwari. Ni mu diadio tweti kamba zimbote kwe batata, bamama, kwe bindende. Mbote, mbote zeno, eh? Kwambila tuveni kwe bo biri na nitu basabuka ni makamba basisa nitu, na kwe batiri nitu bana zopele. Kwambila, kwambila dieno, eh? Mu buse butatu tuveni yenge kwe mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu. Yenge, yenge kenge. Ingeta mu nsumukunu zazonsono mu beto bantu. Mu mbi ya tibutungwa, peleko tia bonga mu tata, peleko mu mama. Na makanda mateza butukila mu nza yina mabundu kwa mpe. Mbanzu luzungu ludelakana nzonza mayindu mavanga. Ni mu diadio, tweti sa meto makungunu ma makoto mu nsi, mu lomba nlemvo 10, toko fukama po tubila masumu na biso. Mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ye lemvo aku. Ngeta. Ngeta. Tata, utulemvokela kweto, Tata, e. Tata, utulemvokela kweto, Tata, e. E Tata, mu mamoso ma ta sadidi, Tata, e. E Tata, mu mamoso ma ta vengi, Tata, e. Tata do. Tata, utulemvokela kweto, Tata, e. Tata do. Tata. Lemvokela kweto tata e. E tata e, mamonso mata zengele tata e. E tata e, mamonso mata zengele tata e. Mampungu tata wutusila mulemvo tata e. Tata wutusila mulemvo tata e. E tata, mu mamonso mata sadidi tata e. E tata, mu mamonso mata vengi tata e. Tata do. O tata, wutulemvokela kweto tata e. O tata do. E tata, wutulemvokela kweto tata e. E tata e, mamonso mata sadidi tata e. E tata e, mamonso mata vengi tata e. O bakolo beto lutusila mulemvo tata e. Beba beto lutusila mulemvo tata e. E tata e, mamonso mata sadidi tata e. E tata e, mamonso mata vengi tata e. Tata do. O tata, wutulemvokela kweto tata e. O tata do. Tata, wutulemvokela kweto tata e. E tata e, mamonso mata sadidi tata e. E tata e, mamonso mata vengi tata e. Ingeta, tuna kani minu vuvu, tata na tulemvokela, na tuyambulula. Wa kwanu tuna lomba na beto bonsono wasi wa dimbu. Tata, eka, bu tusiri meto makungu makoto, ndina mfumu mubele sa ya yo mbi. Nzambulu tuna lomba, e musingasela yo mu wa wo nkunga. Konso lombele sika ya mbululu. Konso lombele sika ya mbululu. Tata Mampungu, twena tulukila. Ingeta, malemvokolo a ntoto, malemvokolo ku mazulu, mayambulu mazulu, mayambulu mu nza yi mu beto bantu vava. Batweka batulumbuluka, be ku nsi za nzenza, be ku makata, kuna mbanza nzinzi, ndambu ka ndambu kwa mfumu. Kansi mbambukulu moyo babo mpe batusisa, bayika kuna mpemba, bonso tata Ndebe ka tuna bambukila moyo kaloko, kalolo kiki bakoto swa mu ntoto. Buna Mpungu tata sele toto ti tatamana lomba nzila ya wula kwa ngeye mpusi. Nzina waku Malanda ma Ndebe ka mwe Kwimba mwana Ndamba ntekolo Kawunga ntekolo Mbembe. Mu kumi dia mina tata tweti lomba mu ndunzi kilunde ini tutuka mu nsaku Mpanzu Nzinga. Ni kilongo mazayu mayala mu ngondo ya nsambwala sila kimbangi ya Kimpa Vita bayokele. Nate, bo tata Ndebe ka mu lumbu tia mpila yi tusiri kimbangi, batata Kusakana kwa Mbemba, tata Nkemba Kotoswa, tuka bafwila kuna Kimpila. Batimuka bizingu bamwangasa mu Kongo dia mvimba. Na babo batulembolo zaba nkumbu tata, batata Kinganga mpe ngonda mpe ni yi. Buna tulombele luwakanu kwa bayete bonsono basiwa zimbu mfumu. Babaku bizire ha tata madiambu miziri naku mpe mfumu. Mu mfwete koso mu nkaku mosi mu mvutu zawu kwa ngeye. Mu mbelelo ka miza mpila ka mu mpila bakangama basutuka. Ndundi zawu zasakata mfumu, miela miawu miayambululu mu lulendo lwaku. Nitu zawu zatambula e tuka luwasina bionsono tata bina luve. Mikayulu miavundumuka, miasonsoka muna zola e nlemvo aku, kwe lemvo kutukiri mvumu na vwa monso na ngana mvulu mvulu sieto. Tutana kweto fulu kia wuki tata mu bikonko bia bia. Mu lokela kieto tia tuyekolo kwa ngeye mfumu yake yake tulombele bizimu na mangu biamoneka. Bonso bo tulombela na, bo tusasula nzinga na basukina ku nsekeni za ntima boni inga detila. Mu mvumbukulu nkulukulu ntomono Kongo dieto nza ya mvimba makanda ma monsono, mpeve zabi kusa lwenge sa swinka, busa busa basoka ma maziba ma, kumira mina yala wa yala nsanda, mu butieleka baloko nge buvule seto ngeta. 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 Nkasikulu. Ngeta. Tukunziri. Tutondele. Tubakiri mbuka mu zakala tufandi. Beto lomba tweka lomba, ngele mama. Beto lomba tweka lomba, ngele mama. Beto lomba tweka lomba, ngele mama. Nze wa nzembo twena lomba, ngele mama. Nze tweka lomba. Ngele mama ngo. Beto ni lomba tweka lomba. Ngele mama ngo. Ngele. Lomba twena lomba. Ngele mama ngo. Ngele. Lomba tweka lomba. Ngele mama ngo. Mfumu Betsowa tweka lomba. Ngele mama ngo. Ngele. Mfumu Veta twena lomba. Ngele mama ngo. Mfumu Kimbangu twena lomba. Ngele mama ngo. Ngele. Mfumu twena lomba. Ngele mama ngo. Ngele. Lomba tweka lomba. Ngele mama ngo. Ngele. Tusambile. Tutondele. Ntete nzina kwami tata Mawono Mawono. Nzina mwisi ngando mwana Sengele. Ntekolo Tuma, ntekolo Ndamba, Kimbangi, Mfumu Kristo. Tata Mampungu Tulendo, natentamana, tuka mu Lemba, mu zango zeto nzinga, tata kuna Lemba. Ze ntete, ka tuna kondo mu vutula matondo ko tata, bena beno. Babo basisa nitu, kwa tintu bana zo pele, kwa bayeto basabwa ni makamba, kwa mbangi za ntoto, mbangi za ku mazulu, kwa bisinga, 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 bisinga. Tata Mampungu, Mpungu Tulendo, wasabwa, wasala zulu ye ntoto, bionso bena zingu. Tata, beto tuna ya zinga, ya yimbongi, e mfuma, e wolo zimba dia buna tsema, mbongi la kwa tiya mfuma, mfuma Kongo. Kuno ko tata, kimbangi kena yeto kakumira mina, mu dio, tuna lombela tuka ha kati dieto nsungu, tuka kute, nke tulokela, iki kia lekela mfumu. Tubundane vava, kena lumbu kia mpika, tuli bundana bakulukulu beto. Buna beto mpe ni bu tuyonzamane vava tata mu sambila. Buna ko tata, mbo twizi tukana madiambu, madiambu ku mfumu, ha kati dieto. Tata ni wutamba lomba bubelenge, mpeve ya bumpungu, mpeve ya bakulukulu beto, bakintwari na beto tata mu kusungamana, e mu tuwana mu tunozi tilakani tata mu kusungamana. Tuna lombela mpe tuka kwa tata Ndebeka Gabriel. Tata Ndebeka Mwanga Nzimbu. Yandi wasisa tuka fuluki. Tama landila tuka nsilu zazonsono mfumu. Mu mbandu yi. Mu mazu ma kasa songa mfumu mu fuluki. Mu luzolo lu kasa sarila tuka mu fuluki. Bwabu tata beto tudiri fwari. Tubwiri ya mawono. Buno tata kia kudini ka tinza yandi. Tubelenge mfumu mpe. Mwinda wakenga ha kati diandi. Lwazi, ngolo, zayika madiaka mu kati diandi tata. Muna mu kena hana wakena tata. Ngati katantamana mu nwanina, katantamana mu keba, mina mi kasa ta mfumu, ngati katantamana mu kwe nungi, mina ndetila, mu bungu dia fulu, mu bungu dia nsilu za Kongo, mu kingunza, kula mananga. Buno ko tata. Tulombele diaka kieto lokele ki, kia bena bumpungu. Kondo kwa ntiti za mbi, kondo kwa mavanga mambi, konsi bunsungu bwa kumele tulombele. Ka tutekela andi, tulandila andi, kaba kwa kudiri. Buna tata, tutani na diaka, kuvwa, lelo mvu, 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 ngeta. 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 Nzile yaya, nzile yaya, nzile yaya, o twazileno mu lusambulu. Tusambila, tusambila, lusambulu. Nzile yaya, Twena mu lusambulu. Ntete nzena kutisonga kwami, ntombo wa nkumbu, musi Mbembe, mwana Kwimba, mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba, mutu mbangi kwa Kwimba. Tata Mampungu Tulendo, diaka twena kutonda, matondo ma mbundu, bungu ti Tata wutukebeleke muna nsuka. Ntangu mbata vo malengola tuzibundana tuka ya yimbongi. Ni dina Tata, twena kutonda. Kabeleke Tata Mampungu Tulendo, batela malu ma nganga ha kati dieto. Wabâ neto kintwadi, bonso watukangela fulu eti mu bikonko bia biya. Tata Mampungu Tulendo, nge wena wa lulendo, wena wa bimangu. Mu babonsono Tata Mampungu Tulendo, Tata basabuka kamba, vo mu yayi ngonda, kwe bambuta, kwe banengwa, Tata Mampungu Tulendo, bika lulendo lwa nge lwasikila ngolo za nge zayala, bonso bu watê wo ti ngolo za ngandu zena ku nzila. Beto twizidi Tata, mu kuzifinka tiya. Bonso mu lumbu eti, tina tiasila nsilulu kwa bakulu beto zi beri bundanaka, beto eba tubwidi ha mawono. Ni dina tulombele tuka kwa babo, basa dimbu tuka mu kia kifulu. Mu lumbu eti ti basabuka ni makamba, bika Tata Mampungu Tulendo, mpeve yayo, yina yabuma mu bawu muna ntangu muna, yi basilili kimbangi ya mbongi yayi, bika mpeve yayo yatatamana mu sala tuka mu lumbu eti ya katila beto. Bonso bu twena bwaka mawono, twena landa ntambi za malu zina, zi badieti bawu, beto tubwidi ha mawono. Tata Mampungu Tulendo, nge kulembanaka diambu ko. Bungu ti nge têle ti konso lekele minu, mvutu mu yandi yena. Ni dina kwa beto, bu tulekele minu, bu tubundani eka, bika Tata Mampungu Tulendo, lulendo lwa nge lwasonga mavanga ha kati dieto. Tata, nge wena wa lulendo. Tata, nge wena wa bimangu. Nge têle ti ka tutekelandi, ka tulandilandi, ka bwenge bwe tutêle Tata. Misibu mulongo, makela mulongo, maniongo mulongo. Ka tutekelandi, ka tulandilandi, ka bwa babuderede Tata. Ni dina mu tandu eti Tata, tutê wolo ti ni buderede tubombele mu tandu eti Tata. Bonso nkuni zazo bu zena ku mbangu, tiya twalema ha kati dieto. Mpungu se dieto, mba tukululokela, tima nusunu, ni kwa beno tureni tu. Mole vo matatu tulombele tusiri nsuka, ngeta. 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 Twabalombeleno mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Twabalombeleno mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Twabalombeleno mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Banunga ku mpemba mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Banunga ku mpemba mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Twabakonkoteleno mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Banunga ku mpemba mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Banunga ku mpemba mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Twabakonkoteleno mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele, kuna Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Beba beto. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bakulu beto. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Banunga ku mpemba. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Beto mbo tulomba. Oh, mbo tulombela mu mpeve, tala batata kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Mu Kongo dia Lemba. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Mu Kongo dia Mpomba. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna Kuna dia Kongo dia ngonga, kuna mpemba, kuna batekele, kuna beto mo tulomba. Oh, mo tulombela mu mpeve, kuna batata, kuna mpemba, kuna batekele, kuna beto mo tulomba. Oh, mo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele. Mu lulendo bakwezela batata. Mu lulendo bakwezela batata. Oh, mu lulendo bakwezela batata. Mu lulendo bakwezela batata. Ah, mpeve beto tutele mpila batata. Mu lulendo bakwezela batata. Oh, bakolo beto tutele mpila bamama. Mu lulendo bakwezela batata. Ah, mu lulendo bakwezela bamama. Mu lulendo bakwezela batata. Oh, bafwela kimpila tutele mpila batata. Mu lulendo bakwezela batata. Ah, ba lulendo tutele mpila batata. Mu lulendo bakwezela batata. Ah, mu lulendo bakwezela babeba ye. Mu lulendo bakwezela batata. Mu lulendo bakwezela babeba ye. Mu lulendo bakwezela batata. Mu lulendo bakwezela babeba ye. Mu lulendo bakwezela batata. Oh, bena Kongo tutele mpila batata. Mu lulendo bakwezela batata. Bezele, bezele, bala bawu ye. Bezele, bala bawu ye. Bezele, bezele, bala bawu ye. Bezele, bala bawu ye. Oh, bena Kongo, bezele, bala bawu ye. Bezele, bala bawu ye. Oh, banwa ku mpemba, bezele, kwe bawu balongo ye. Bezele, bala bawu ye. Mu lulendo tuti ye, mu lulendo bawu bezele. Mu lulendo tuti ye, mu lulendo bawu bato. Mu lulendo tuti ye, oh, mu lulendo bawu bato. Mu lulendo tuti ye, mu lulendo batata batolele. Mu lulendo tuti ye, mu lulendo bamama batolele. Mu lulendo tuti ye, mu lulendo tubabwanina. Mu lulendo tuti ye, mu lulendo tubabwanina. Mu lulendo tuti ye, mu lulendo. Mu lulendo tuti ye, mu lulendo. Babo, tukomane? Ngeta. Bakiri mbuka musaka. Tufandi. Buna balongo. Ti! Tia! Ti! Tia! Ingeta, ni bwabu. Tayangalalakeno, tala mpe na tubakiri yo na wawa. Mu kembesa Mpungu se dieto. Mu kintwari na luwawanu na babiba beto. Mu ntwalusulu yena kati dieto ya kumi dia mina, mamonsono na mbwa bonsono. Tosepela, o Tata Mokeli apesi biso mokano wana, tokutana, tokumisa ye elongo na Molimo na ye Mosantu, oyo ekokamba biso lokola awa tozali na mokambi kumi dia mina, asunga biso mpo te tomona bikamwa na ye, bolingo na ye, Tata Mokeli, esala kati na biso. Esengeli tomipesa, topikama na kati ya milulu na biso. Tata dieto Mampungu wutuzolole, kubingula mindundi andi na mpeve andi ya kututwarisa, yaki yaki dia bâ mu beto na kati dieto. Talombeno luwawanu na ndundi andi ya bumpungu, bonso ntwarisi eto kumi dia mina. Nsamu wena eto ngolo ni ewu. Twabakuleno sambila kani ntia tima. Ntia bungu tusambililanga, tusila mbila kwe tata Mampungu tusala. Bobu tukwendaka ku bifulu bi kasola ku nzo za bingula. Bwe tubindamane mu belanga. Nzitusu ya kinlongo, bwe yilenda bela. Nzitusu ya kinlongo, ni nzitusu ya bio biabiansoni biasala tata Mampungu, Mpungu Tulendo. Tatumamaneno kwa mpeve ya nlongo. Bu twena bise bia mbila. Ngati bo tata katusungamana katutambula. Mio mita sarila mia mibi, mita lumbu bakula na mita zaba, katusila mia mulemvo. Mboko mio mia mibote mita sarila, katuzangulula mio ngati tamona nkembo andi. Tata kasala bantu ko ngati bizi bamona mpasi ya ntoto nsi. Kasala bantu ko bakaka bemone kwa nsayi, bakaka bemone mpasi nkatu. Mboka mpasi kwe za tuka. Bwe misamu mio mi tuwa ya beto mu yilama, bilumbu baka. Bakaka bakwe yiriki ni babu kwe be, ka ba mu bubote, ka ba mu bubi. Kâ beto tuta dinga, talanda nzila yi tasambila, mpasi ni yekama ka zikwe yikame. Nge dia bwila, kâ batêle ti, tata dia luzolo, kwa ngolo zazonsono. Yandi wena kwandi wakia, wa busantu. Mbo ka bwena bwe, bitini biena biaswaswana, biena biakabana kati dia bantu. Bo be bamvwama ni bimvwama biawu ni nsayi yawu. Bo be bamputu mpe ni mpasi zawu. Bo kakabila bitini bien. Bakaka bu kabanza ni yaki yaki poloko poloko ni mia mi kwenda. Kâ bakaka bu kabanza misukidi. Nge dia bwila, muntu na muntu ti katiyula. Babingi kwa lwego, kâ baka nsayi na nsayi, baka ni mpasi na mpasi. Bwena bwe. Muna muntu, muntu ti katidimba. Pona nini tata mokeli atiaka bokeseni? Baoyo baza bamvwando basepelaka na makambo na bango nyonso. Baoyo baza babola bamonaka kaka mpasi. Ye asala bato mpo baya kozala bamvwando na mokili oyo, asala mpe bato mpo baya kozala bamobola na mokili oyo. Ye tata ya bolingo. Ye moto aza na nguya ya makambo nyonso, biloko nyonso, mpo na nini asala bokeseni wana? Tomitunaka. Bamosusu soki akanisi kaka boye, azo kokende. Ezo kosalama. Oyo ba kuna bazokanisa boye, ezo kosimba ata moke te. Mpo na nini? Bokeseni wana, tomitunaka. Eza mokano na yo moko, to ezali biso moko bato totia bokeseni wana mpo na bizaleli na biso, mpo na mabe na biso? Moto na moto amituna. Wana eza motuna bapesi kati na biso na moto na moto. Bolamu na mawa, bokeseni wana ewuta wapi na kati ya bato oyo bakelama na nguya moko? Mais bokeseni wana mpo na nini ezalaka? Mokolo ya lelo, batie biso pembeni ya Molimo Santu. Tososola Molimo Santu wana ekambaka. Awa Molimo Santu aya komilakisa epai na biso na oyo babengi mibeko 10, kumi dia mina. Batata na bamama, talwengeno, tabakuleno, takoteno mu beto kibeni. Bubote mu beto beni bwena, bubi mpe mu beto beni bwenina. Ntia wuma tukwe mwina bubote mu beto beni? Ntia wuma babaka bubi mu beto beni? Ti twadieno mbizi ya mbanzi. Ngati muntu wena tiyuvu ti kasa mu mbazi. Tata nge beni tia ba mantwala mbo we banguri mu zulu bu tukose. Weti kuna tia mvwatu. Lumbu tia mpika mvwatu aku siri teka. Wutekeleke chaise sariri kina mvwatu mpe ni tekele nzila mosi. Tata Banengwa, bolimbisa biso. Na kati ya mateya na biso oyo Mfumu awuti komanyola awa, na ebandeli alobi ke toyeba ntina nini tokendaka na ndako ya losambo. Toyeba ntina nini tosambelaka. Tosambelaka mpona tozwa nini? Toyeba kobatela to kotosa mibeko to kotosa ndako ya losambo. Ni wana ekosala ti nguya ya Tata Mokeli ezala elongo na biso. Mosusu oyo awuti komanola. Moto azosala mabe, nyonso oyo azosenga epai ya Tata Mokeli ezosimba. Mais biso awa tozolinga tokenda na nzela ya bosolo, nyonso tozosenga ezosimba te. Kasi maye wana ezowuta wapi? Awa esengeli tomituna na kati na biso, Tata Mokeli asala na kati na biso, mpo na bokeseni wana ndenge alobi ezala, mpo na lokola toza na mibeko 10, toyeba kotala mibeko 10 wana na kati na biso, soki bizaleli na biso, mibeko 10 ya kolakisa biso ti ni bizaleli na biso moto esalaka ti nyonso oyo tosengaka esimba te. Ni wana Mfumu alobi, oyo aza na motuna mpe akoki kotuna na oyo ewuti koleka na mateya oyo, bongo eyano mpe ekozala. Bambuta Banengwa, bolimbisa biso. Totondi. Balongo, tukomamane. Ngeta. Ngati mpe muntu bakamane kwa buntita bwa nsangu zitelakane songa ayuti. Mpeve mbo kazabikisa, kalwengesa mu mpila na ka mu mpila. Soki mpe wana moto oyo aza na sango, ekozala ndoto to molimo mpe ekolakisa ye sango oyo etali lokela na biso ya lelo, losambo na biso ya lelo. Ah, nga naloti ndoto boye, nazali kosambela maye oyo elekaki awa. Ah, nga ntango tovandi awa, namoni molimo elakisi nga boye. Ekomi ntango ya kopesa na basango wana, toyeba koluka ndakisa na yango, bambuta Banengwa, bolimbisa biso. Totondi. Kodie mina miwawa ya lula meta. Kodie mina miwawa ya lula meta. E kore kia bandombe mina miwawa ya lula meta. Kodie mina miwawa ya lula meta. O kore keto e mina miwawa ya miayila meta. E kodie e mina miwawa ya miayila meta. E kodie e mina miwawa ya miayila meta. Ah, mfumu beto wa mina miwawa ya miayila meta. Ah, kodie e mina miwawa ya miayila meta. Oh, mfumu beto wa mina miwawa ya miayila meta. Eh, mfumu Kimbangu, mina miwawa ya miayila meta. Eh, kodie mina miwawa ya miayila meta. Mina miwawa ya miayila meta. Matondo wawirikila mpe nsangu. Laki tia lolo tona tia 10, mpika yena tia bitatu, lumbu tia 10, mu ngonda yi ya nsambwadi, muvu 2024. Lumbu ti mercredi, le 10 juillet 2024. Yeti kwenda mpe, ndieti tuvi nkuma na mamba. Lumbu tiakatuka ntoto nsi ega, yandi wasisa fulu ti tata Ndebeka ya Mwanga Nzingi, Ndebeka Gabriel. Watienza tina tiri tia le 10 juillet 1999, muna ntoto mia Kindamba, mika diamina. Lumbu tia wuti mvula zeka 25, 25 ans. Lumbu tia wuti tuka tika kotela mu ntoto. Mbambukulu moyo yo, ntiangu tusiri laki tia lolo. Ni kwe ku babambukiri, mwela wu, wabani yaki, yaki. Kuna ku bena ngatu bana ngolo zi wavutu sarila, ha kati dia beto tusiri bungu, wate wo ti wendo zulu waku, watekela ko. Wakasisa tifulu ti wabakula wo tisalu tisalama kwaku tia kimpeve. Bukiri na nitu miaka sasisa. Ka mi tama yirika yandi kasama mona ko bukiri na nitu. Zonzela wakasama zonzela. Ye amonaka maye oyo ezosalama awa te. Mais lelo, yango ekomi kosalema, ye alobelaka yango. Elakisi te Molimo akokisi maye na ye. Ye amonaka mosika, esengeli mpenza tokanisela ye. Eza mokolo ya monene epai na biso, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Ni mu bwawu bo, ha ntoto mbangi, ku mazulu mbangi. Kwe benti mpe batubambukila moyo, be mu nkwa musunu ka tuna kintwari haku. Aka ku mbanza nzinzi ku Pointe-Noire kena, wakaka ku Londi epu, mu nkwa musunu se nawu, mase mawu balombele mpe kintwari miela mia baba, mu kidzuni. Minda tutanga ti tunakisa mu bungu dia bo batukatuka, tala nkaku musu za wungama. Mu musi wakaka, tuka tina tiafwila nguri andi, mvula zeka 22. Mvula 22. 22 ans, tala kata bonakana kwe. Nguri yafwa, kaka ni ndozi katambulaka yo. Ni bu kwa ha bilumbu ha tabatikiri mu sa bisambu. Babatikiri mu loto nguri yawu. Yandi tuheni nsangu zo, loto lo nguri yandi fwiri. Ni yandi bata dila bele zika. Bilumbu ka mpe bisambanu ka biyokele, ya yandi vutulu loto nguri yawu fwiri. Ni yandi bata dila, ni zika beko mu zika kuna katari yawu ku le Nord. Yandi tukolo loto mama, vutulu mu loto mama, nkumbu zole bata mu zika. Nangu mama bamulotele nkumbu tatu, kabira tuko mona ko ni bubi kata ko mona nguri yawu. Tele kambe sambila kwa kubwete, ni bu tubanguri ti mama ntangu yi kafwa ka yaba ya yandi ko. Ti ntieto kwa bamu sila. Mwela'andi ka watula hana mbuka yina nsila tata. Bwa wubu, bu lombe ta ko Kongo tena kwe yawu. Bu bamuheni nzila, ke kazakala ko na tifulu tiandi tiena tia nsilulu tia musila tata. Ni hana batele ti mpe, mu bandi babonso ni minda tuka nakisa ngatu nsamina waba kuna kwe ya. En fait, bo batâka ti messe balombele mu bungu dia tingandi, bungu dia tingandi, bwa bubote kwa bu baka ninga. Kâ ngana nguria bakula tubakulaka bu tusaka bisambu tulomba messe. Bu za tika kwa murisi à la mode succès, hein? Nze lomba messe mu bungu dia matu. Kâ ngana bo luta sa mwela wa tatu musungika buna bu, budelakani. Zingu ti bu tiwaka, zingu tieko tilembo waka. Ni tio tukwe sariri ku bu tatsiri ha wuha. Bungu muntu mona ndunzi kilunzi nitu. Âme, esprit, esprit, âme, corps. Nitu yi, bu tweka, yandi kata sambila ko. Nitu yi ka yita sambila ko, ka yisambilaka ko. Wo kwa sambilaka, ka kwe turisaka. Sambilaka ni nani? Ni mwela, ni âme, âme yisambilaka. Beno ta landa? Bita. Bungu tala yandi sambilaka, sambilaka. Bobu kata bâ ku la morgue. Lumbu tia l'enterrement. Twele ku l'église, baneti corps mu l'église. Tokolo vumba kazakale kamana sambila, vutulu kota mu cercueil, yibele mu zika. Tala nitu yisambila, yisambila. Kâ tala bu luta kota kani tima ka tata zaba ko, tata sa ko. Popo kwani kazebi kani tima. Kâ bo bu ke mu kati dia cercueil, âme yo yamana vundumuka momo bu kapulukuta mo zibula lumu, zibula wumuna ka wumuna. Meri ta lande. Muntu kamana wumuna âme mu kati andi moyo, mwela mowe. Tala kata wumuna ko. Âme ka yisiri mo ko. Ni bu ko muzengi kwa kamona kani tima ko, bu ko munwete bimfina kani tima kamona tio. Bungu mwela ka wusiri mo ko. Mambu ka ntia wuma kata sambiri. Popi bele, lusi yokele ka luwindiri mbatari ya nimero siri kaka kaka ta pamuka. Ha, matondo tata. Mama ke tifwa. Ni sambila keka, sambila. Ntiangu batâka ti, beto bisambiri, tufwila kwa ye bibi, mpasi za mpamba kwa tu mona ka tusaka tima ko. Tufweti bakula sambila, ntia tima, ntia kitini tusambililaka. Me kata mulande? Ngeta. Tala ku sambila kwenda, kaka musuni kwa kwe banziri. Ka wasambila ti ko kasiri ti kani tima ko, bampana za na kwa kwe turisaka. Tatu muna nta muna batika mu sambila kani muna kani tima ko. Nkembo yakaka, sambila kwakaka. Poso tati ntikumusu yakaka, mpeve mpe yakaka. Lendi baka ntikumusu vindumukini bwiri kumona kani tima ko. Kayila muna mpe kani tima. Ka wo kwa zakali misamu ni mia ta mona ni bakula ta bakula. Mpeve yakaka, ntikumusu yakaka. Sasula ko tata. Bambuta banengwa, na mokolo ya lelo, tokokanisela mpe na baoyo baza komitungisa na kati ya bokono. Bango mpe basengi baoyo bakufa bawe na kati ya famille na bango, mpo na bayaka makasi, kobakisa bango makasi, mpo na bapasi oyo baza na yango, bokono oyo baza na yango. Mosusu aza na Pointe-Noire, mosusu aza kaka na kati na biso na Brazzaville awa. Kasi ya na bamosusu mpe bazalaki na mpasi wuta mokolo oyo mama na bango akufa. Bango bazela kolota ata mokolo moko te. Bandoto ekima epai na bango, basali 22 ans. Kasi ntango babandi kosambela na Mfumu Malanda, bakomi kolota mama na bango akufi, bake kokunda ye lisusu. Moto asi akufa na ye, bakunda depuis kala. Kasi bakomi kolota ye lisusu, akufi, bake kokunda ye lisusu. Mosusu aloti, bake kokunda ye mikolo mibale. Yaya mpe aloti ye lisusu. Wana elakisaki ke mama wana, ye akufaka na mokolo na ye te. Ezalaki kaka bato ya mitema mabe, bato ya mitema mokuna basalaki ke mama wana akufa noki, ezalaki mpenza mokolo na ye te. Kasi na losambo ya lelo esali te tata mokeli atika to akoka kozwa molimo na ye, akende kotika yango na esika elongobani. Ni wana bandoto ya ndenge wana ekomi komilakisa. Ni wana balobi te esengeli tomiyebaka biso bato. Toza na nzoto oyo ya mosuni. Nzoto oyo ya mosuni yango esambelaka te. Ye ayebi na ye likambo te. Lokola tozosambela awa, nzoto ya mosuni ezosambela na yango te. Kasi oyo ezosambela nde nzoto ya molimo ya kati oyo tobengi âme na lopoto. Ye moto asambelaka. Nzoto ya mosuni bayi kotika ye, ayi kotika kaka nzoto oyo ya molimo oyo ezo kosambela. Po soki mosuni esambelaka, kasi ntango bamemaka bibembe na losambo to na église, kasi tomonaka ebembe elamuki, esambeli nani, ezongi lisusu na cercueil, mais kasi yango esalemaka te. Po ebembe, ata okati yango, oyoka te elela to aloba. Mpo na nini? Molimo wana soki ebimi, ebimi. Ni wana balobi na biso te, biso tobundaka kaka na oyo etali kimosuni. Kolia, kolata, nyonso wana esukaka kaka. Mais kasi toyeba te, tomeka kobundela mpenza ya molimo. Oyo ya molimo esukaka te, ezalaka nde sese seko, atako mosuni etikali, kasi molimo wana, ni wana tata mokeli atalaka, ni oyo ekosala ti mabe na yo na malamu na yo, mosala oyo outi kosala mokili eyebana. Kosala makasi mpo na losambo, bambuta banengwa kobimisa biso. Ingeta, matondo mamingi, ntiangu tutâka ti bisambiri, tuta nwana, tuta monasana mpasi mu bungu dia ebi bia nza, tiari tiatingi. Tata mu mwela katutarilaka mu tiwumunu. Yandi kena na nitu ko, ka wahana nzila tabâ na nitu. Ntia kasongela mayela malendi bêla bantu na nitu. Ka ta ti tata ka be wo, mama ka be wo. Basiri makwela, mwana wubutukiri. Nsaka na mayela mo batâka ti, tata na mama nitu babutaka. Ka bavutu tê butika mu ntima ko. En fait, batâka ku mutima ko ni âme ya wuyo ni mwela wo. Wabuta ntima andi ni yandi wasala wo. Beto, nitu yirikiri tata na mama. Yo batêle ti la science. Mayela kahana kwe bantu. Ngatu bayirika bima ni bina ka yandi tensekele koko. Peleko moko mandi. Ka mana ma yandi mayela, na nsalu a yandi, ko yandi bendo kwa yiba. Yandi mu zonza na muntu wo, ngwa titini tio ti kamusarila mbala mosi ni tia wutio, ni wo kazonzelaka na muntu. Meri ta landa? Ntiangu ni wuba ku ntolo, zieta ta ko zieta vivre tasa. Bobu tuwaka ti, wele les âmes du purgatoire. Bo ni tio bu yita kala mu ntoto, mwela wo wuma wu kwendaka, kuma kwe ko kakwe baka. Ni hana beka mutarila, mia mibote mie kasaririri, na mia mibi mie kasaririri. Nzengolo ni hana zikwizilaka. Bu sariri bubote bwaku, mwela aku mpe ni mu bubote wukwendele wukwe diati. Bu sariri bubi bwaku, mwela aku mpe ni mpasi wukwe moni. Ni hana batêla ti, ni nitu yirika no tia mia futilaka. Kani nitu yo bu yikotele kwandi kasirana kani buma ko. Bwe batêle ti yandi turisa kwa kizi turisa. Bungu tala ko nana mwela ku kuzonza ko, ku wumuna ko. Ta sa lusambulu, ni yandi ta dukisa zu, dita wa mpangi'aku. Ni yandi ta yirika mavanga ma ta mona mpangi'aku. Ta sarilakeno kimpeve kieto. Bubote bo bu tukwe sari, ni bo sari, ni bo bu kutuzangula, bu zibula nzila zeto zazansoni. Ah, yandi, tibundu tia bantu, ah, ntima verela belandi. Ah, yandi, en tout cas, bantu, tala kumbura bantu dina tukili. Ni basa kwa ti bantu bizira bingi bungu diana no kwe koko. Ah, ko kwendela mvumbi yo mbe zambi ka lundotolo. Tata, ni kuna katarilaka bana. Musuni wu ka wena nandi ki salu ko, musuni wu wa beto na beno kwa, eh? Ntiangu tâ ti ntia kanda kabutuka. Tata-andi nani? Matu nani, nani, nani? Kâ, au niveau ya âme, mu âme ka mwena kanda ko. Mu mwela ka mwena kanda ko. Mu tinsuni kwa mu baka kanda. Bungu, tia batâka ti musuni limité kwa wubaka. Bitini bia suka kwa bibaka nandi. Mio miyirikaka tini tinsuni, suka kwa mi sukaka. Kâ mia mpeve ka mi sukaka. Mbandu ka mbandu. Bu tatêle no kwe. Tata Ndebeka, le 10 juillet 1999 kafwa. Bwabu ni sa kwa tika bu lubuti luyalu lwiziri peleko kanda na dizi kamana biziri, lo tata ku lupangu lolo, lwa beto kwa kawukiri. Mbo ka katoko na bitini ki katoko zonza mbo ke ka. Nkatu. Kena ka bututa nsamu. Me ndi ni mu tambula ndozi, wizi kuntêle buti. Lembo kwaku mi wa tata me bungungu, me kena ka duka kazonza mbo ka butuke kari. Ni mbongela ti mwela'andi, hana wakena, hana kayenda, hana we. Bu ni zonza mbo kawa, ka kena kavutu lwata nitu ko. Kamana lwata nitu, kanda diaka kavutu kwe butukila. Peleko me ndi ni vutu kumu buta, ka kavutu bela buna bu kabela. Meri ta landa? Âme andi ko kwa yina, kâ nitu yina ka yivutu kala ku nitu ko ka ni butu naka. Kâ mina mi kasa dukisa, mi kasa zonza. Yilama mi yilama, moneka mi moneka, mu mbandu ya bantu bo bakwizi butuka. Ni hana batêle buti. Nitu ka yifwaka, mwela ka wu fwaka ko. Zulu di kasiri sisa, yo ni mpeve ya mbandu ka mbandu. Buna ka nsamu kasa dukisa bu moneka, a tata bu katêle, me bu saka ti ba prophète. Basa bikula madiambu buna biri na nitu. Bamana kwenda kwa ka misamu mifwani ntangu beka mia mona, ni buna beka ku babambukiri moyo. Ambo katêla kwa sa sisa kani zulu mosi ko nsangu kubambukila moyo. Ni mu kala kwa bakwe talaka. Bu kasa tuka tala pe ku, bele dizole be suni, kani lupangu kasa lwa sisa ko. Kani mwana pe kasa, ni ka bako kutarila. Kâ œuvre zo zi wasa sisa, ni zo bako kubambukiri moyo, buri ti ngandi. Me katêle, me kayiri, a buri ti ngani nga nsamu bu kasiri. A buri nga, ni hana tuvutu bambukilaka bantu mo tubaka na bu nsana. A mpasi ta ko muni, bo buri ti ngani nga nsamu wa fioti ka wubele yirikiri wo. Hana luvutulu bambuka moyo. E bu luta bingula beno lusiri. A tata, faso bu tata, mu ti tata ndebuka bu kafwiri. Me nsamu lupangu mwa binda mpaka mabwiri. Nsimu mosi kwa ni saka. Tata tala wuna kwa wasa wuna ti lupangu lwa lusambila, basambila ko ku mantwala. Tala wuna kwa ngunini. Buna, mina mita ba, waya bawu, ti mia yilama. Ka tala ti nguria bu tiele kwa teni mia yilama. Diaku ka, diani ko, bimangu moneka bimoneka. Ka kwa kwa tena beto na bena tazo bimangu moneka bimoneka. Bungu, mikangamaka ntoto, mikangamaka mu mazulu. Zu dina dia yenda. Ka musuni ka nivutu mu mona ko. Ni bu nikwenda kwa mukala, ka nivutu mu mona ko. Mu mabanza kwa image ani yiku nkarila. Na mana mu ta mana mona ne bu kwa mukuyu. Talanda. Buna, ti tabeno na mayela tabakuleno sambila kani ntia ntima. E yandi mu bwabana na nge. Nge sarila ngolo wa zanguka mu mpeve, ni bwabana lubwabana, tala kani kabu. Nge tia ngangu za naku ko tarila muntu we ku maison d'arrêt. Tala ku ikolo gena nzila ko yokele bu we lombi? Parce que saka to nge beno kota ku maison d'arrêt, wunga mu. Nzokiseno, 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 nzena tala muntu me babonga. Kabu bako. Yinga kwe, yingi. A me nzolo na tala matu, matu kwa kwa. Nta matu ke, na nkuma, muntu nzi tala nkuma na, tika seke kwa futi, kaba kwa seke. Bu kwe tula mpe ka luduka ku balabala ko. Tala mboka yina wo bakwe mokanaka, bakwe ni mpe minute. Minute tangu lumoka, buna ka muta fwana le, ngi katuka yenda kari mu cellule. Ya beto beka calcul, beka limite. Bungu kuma wekena. Ka wo we ku boloko, bana bawu monasana bakwe monasana ki bungu ko be baba. Wendi zulu waku wa tekela ko. Mu nza ki mpeve mama na bingula tata Ndebeka ya Mwanga Nzimbu, Ndebeka Gabriel. Mimi tatala, ku mafwa, tata lino kungana nsangu, nena batela kati. Ti wari, mu ndumbu ti mpete kamana kuhana nsangu za ngandu mu mamba ku musilandi, ntebe bungu mu mamba ka baka, nsangu za kasiri baka kuna. Nge ku makanga kuna muna mamba ko, kuzabila bita yoka kuna. Donc, yandi we waku, we kuna nza yina ya kimpeve. Ze mita yoka kuna wizi ku lwengesa. Ka mu ku lwengesa tabila ba connecté. Ni ka ba kwa tata aku nguri aku na wula ba ni sa ti mfina ngani aku bakari aku nkento aku afwa. Tala ka luna connecté ku mbaka nsangu za nda siki. Ya. Ambo ka connexion yina bo tubakila yo. Ni mimi tuta ma lomba. Bana code ya kuna. Code zena wo. Bobu tubingulaka. Standard ye ko bu ko tula bana réception. Kuteta, yandi cellule yina kena. Ah, yandi kuna kena. Ngangu un tel, ah, yandi kuna kena. Buna ka tata bo, bakeni ko, bo su tukwenda ka ku service bisalu bie ko. Oh, tia service kena tant. Bureau tant. Salle, par exemple, tant. Wukwenda wele kumu mona. Bakusiri orienté, bakusiri indiqué. Buna ntiangu, ka tusambila, ka sambila, buna. Oh, crois seulement, tu seras sauvé. Tu vas croire en quoi, tu seras sauvé comment? Kuta zaba kani tima ko. Sa kwa timinu. Ako sila soin. Musamu wa sila timinu bakula bakulaka. Nzebi ti be buna mukazu bwa dukaka. Nasa timinu, ah, bo ka wo. Ah, wubatikiri musayi fulu. Ah, mbo, wudukisi kazu di mosi, nsiri timinu. Kâ nge ka ntia ko kele nkazu. Bo bu ti nasa timinu, nkazu ku bo kasiri bu, da 3 mois ntama na manga kabuta. Tiya. Allez timinu nzaka sa kabuta manga. Nsafu. Ni timinu kasa ko, kasa mpe na mamba wuna engrais. Tino kadukisa goyave. Bakani bo tusambirilaka tuzabaka ko. Énergie perdue. Ngolo za mpamba kwa ta dukisa ta banza tusambila, ta sambila, tio ku ta saka ni tima ko. Kambi bisambi biaku, wombela ka bita ko. Tiya. Tiya. Sa siri mbila demande d'emploi ta sa kwe DG ya société. Ka bu beka bato ta ko dile muna plante kwa ye kuna service kuna. Tele ti, yirika dossier, mo muna bu kusala, bu bameni kuna ni sala. We hana dossier ko plante, nda kwe, nda kwe tu. Ambe hana kasaka laba kumu hana kure ni hana kayiba. DG kasa ya mona ko. Matu. Biso basambeli, esengeli tosala makasi na losambo na mpona topesa makasi na nzoto ya molimo. Mpo lelo oyo Mbuta Ndebeka lelo tozokanisela awa, tozokanisela ye na oyo asalaka ya molimo, maye oyo alobaka. Wana mfumu apesi ndakisa lokola na lopango oyo ye aloba ete awa mosala ekosalema awa. Soki lelo bato baye koloba ti te, lopango oyo eza ye te moto atikaka yango, tokomona lisusu Mbuta Ndebeka akoya kobima awa na nzoto ya mosuni te. Mais kasi na molimo, okoki kolota ye na ndoto, akoya koyebisa yo ete te, makambo oyo bango bazoloba eza ya lokuta. Mais kasi mpo na ozala elongo na moto ya molimo, esengeli yo mpe ozala makasi na losambo. Esengeli ozala makasi na molimo. Bambuta banene. Wana balobi na biso te, Tata Mokeli ye moko aza molimo. Mais kasi lokola asala biso na nzoto ya kimosuni, ni wana asala mayele oyo tata na mama bato bakoki kobota nzoto ya mosuni. Moto asalami. Mais kasi Tata Mokeli ye azelaka oyo ya kimosuni te. Ye oyo azozela nde ya molimo. Maye oyo ozosala na mokili, bizaleli na yo, ni wana ekosala ti molimo na yo mpenza ezala pepele esika na ye. Ni wana ekosala ti ata kufa na yo, bato bayeba kokanisela na maye oyo yo otiki. Ezala na maloba, ezala na bizaleli. Bambuta banengwa, tosala makasi mpo na ngo. Mais biso tozosambela, tozotia elikya, bamosusu totiaka elikya Tata Mokeli akosala. Yo ozotia elikya na likambo oyo oyebi te. Ata ebandeli oza na yango te. Wana mfumu apesi ndakisa. Lelo nzete oyo ya litafi, ntango ebimaka awa, ezokokola moke moke, mfumu atiaki elikya, ayebi te, nzete oyo lokola ezokola boye, lobi lobi tokoki kozwa likasu awa. Yango mpe eboti. Mais lelo tokoki kotia elikya te ke nzete oyo ebota bamangoli. Ata ke tosopi mai ndenge nini, totii biloko ya ndenge na ndenge, ekosimba te. Wana mpe na losambo, yo ntango ozotia elikya, yeba eloko nini ozotia elikya. Likambo nini ozotiela elikya. Bambuta banengwa, tosala makasi. Toyeba kososola nzoto ya mosuni na nzoto ya molimo. Po nzoto ya mosuni ekufaka, esukaka. Kasi ya molimo, yango ekufaka te, ezalaka na biso elongo. Mais mpo na kozala elongo na nzoto wana, wana mfumu alobi, nde na kati ya losambo, bambuta banengwa, tokufaka, kasi tokufaka te. Wana balobi na biso te, makasi na losambo, toyeba kososola biloko mibale wana, bambuta banengwa, biso. Matondo, muntu kalendi kasikila mpangi'andi muntu mu lusambulu ko. Watwiri? Ngeta. Timinu tiaku tikuzangula, timinu tiaku tikukanga nzila, timinu tiaku ni tie. Timinu tia sa musambi? A musambi mpe timinu tie. Ngeta. Mbi mpasi ya muse, kani nkabu ta fwa wa sambi. Ngatu wa vuma, bobu ta timuna mpangi'aku. Ngatu wa vuma. Bobu ta mu bweta ngatu, ambe mpasi beta muna. Ninga beta tumuna kani bweta ta bweta te bu kafwa. A mpasi zena. Bible mpasi mwena ka timinu ta sa musambi kwe, mpangi'aku. Ni mo wankanga diki, mvula zole, tatu ya 10, ni mo ko mukanga diki. A timinu tie. Bon, ka bu barula timinu, mu kwe yirika nsamu ya mibote. Ka timinu tia tibote mpasi tibaka, tia tibi ngolo zi. Bon, tatala nge sambila, sambilaka. Muntu ya mufininaka, ka mu tisunaka. Ngana wo bata ndoko, wakasa bonga tuvi ta mukabide ka, mukasula mwamba wo, wakabonga pinceau, wo kulenga ye bu. Yo batelaka ndoko. Ka kuna kukene bu kata tambika mabanza nge waka na ndoko. Mu mwela bibaka. Miela na miela mivukana. Mu mwela bafininaka muntu. Yandi bu kalongokele mayela ma mabi mu mpimpa mu mwela'andi, katuntumuka kaduka kizi kabweta mwela wa nge, kizi kakokona mwela wa nge. Ngolo ze nandi, yandi siri ko. Nge mpe tala mwela wa nge ke wena ngolo ko, ama kena na ngolo ko. Tunda bwa makubungu mpe ma ama. Tala karaté za âme mpe enda za sa. Yandi bu kakwiza nge mpe takamani. Hana batikiri mpe mu kutina. Tamona. Ngati bu kata kwiza nge ne. Poso sa bantu toko tsa koko bubu ngana kutula. Ngina. Ni sakana kwandi keka, sakana. Ka tala ti wena wakuma mu mpeve. Buna ka bu kata simba mwela nzo aku. Nge mwela aku kuna wuzebi. Wuza ke vumbu. Ni kenga wu kata kenga. Yandi kutula e tala kata tala, mu vutu kota, asiki, pia, tini. Tia batâka ti, veiller et prier. Bon, mwivi kamana kota mu nzo aku, kamana kwiza laba kwe laba ku nzo aku. Nge ni karakata, karakata, ni bisalu ta kwe sa. Mbo kakota? Kota. Mbo katina. Bu nga zolo yela kani kawula kwa kukawula bantu duka baduka bwila bamu bwila. Baka watala. Kavuta kota mu kati dia nzo aku. Bu kalenda mu kota mu kati dia nzo aku tala luka ku tolo, peleko ka lwena mo. Kola kakota na bisengo na buta intimider ka kulu sa. Buna ka kukawula ni ku hondele. Allez nge mu bunkuta ni nitu mpe kengi. Kamana vulu saka butinzi, mpasi bwazi bwa momo. Yandi tina kakutina. Bungu yandi wizi kota ku nge mu kota kwa kakotele muke. E ka tata mu zaba ko mpe ka ta tima ta sikirila mu nzo momo. Peleko ngati bantu bakwiza. Buna mwel'eto tazaba wasika masa batâka ti tasambila, ngati âme eto yabâ na ngolo, yabâ na tiya buna ti ntantu kakwiza kalenda andi mu kusimba na mu kuyirika nsamu mia mibi. Leta landa, eh? Leta. Tabâ na ngolo za kimpeve, tâ ti ngolo za kimpeve. Ni âme eto tufweti sa fortifier. Bu tasambila tiya yita lema. Paka tazo simba tiya. Siri kuyoka. Kukutula, ka lusaka na nzo ani tiya yilemaka. Kalenda ku mu kota mu kati na nzo. Kengi nzo aku. Bo ka bu kwenda mu balabala, siri lomba sambu tiaku mu kati na nzo. Tata, me ku salu nta kwenda, me ku zandu nta kwenda, me ku lukolo nta kwenda, me ku nta kwenda, tata kunkela, babi ba bena na kintwari, nze ni bubote na kala bubote, ni bakulebekela kwa accident funga yi, funga. Ha? Bweso ke bu, ambo keti mutabo keti bwana. Ah, basiri bi, ka bungu siri longa. Ka wele bakutapiri. Diversi bele. Mpimpa bakusakene nenge ngozi zaku bele fundikilaka, basi bonga mwela aku. Mpimpa ye babota sako kana tati sengo nge mu mwini bakutapiri. Mbo balusakana naka. Awa bambuta banengo bakoyebisa biso. Balobi na biso te, totiaka elikya na moto te. Kasi tia elikya na yo moko, na Tata mokeli oyo asala yo. Mais biso, mabe na biso ndenge nini? Tolinga kotia elikya na makambo ya mabe, kosala mabe. Ozokanela moto, ozotia elikya kaka mpo na mabe wana ekokisama. Mais kasi soki ekomi ya kokaniselaka to ya kotia elikya na makambo ya malamu, wana mpenza tokokaka te. Esengeli tosala makasi mpo na kosala, kotiaka elikya na makambo ya malamu. Bambuta banengwa. Mpo ni wana bapesi biso ndakisa ya ndoki. Ndoki, ntango azoloka, azotia elikya ya kolokaka moto. Ntango azoloka moto, akoloka moto na nzoto ya mosuni te, na nzoto ya molimo. Ata soki azotia yo botutu, botutu wana ekozala te ti akende kozwa tufi na kati ya zongo to na kati ya toilette, aya kopakola yo. Kasi ekosalama nde na molimo. Molimo akokoka yo na ndenge nini? Yo kolala na yo, losambo ezalaka te. Ye ntango akoyaka, asali maye nyonso oyo aza na yango mposa asala na kati na ye. Wana balobaka na biso, esengeli tosambelaka makasi. Ya yambo olala, osambeli makasi. Oyo ntango akoyaka, ntango akomeka boye, akoyoka moto ya molimo ekopela na kati na yo, ye akokima. Eza lokola moyibi ntango akotaka na kati ya ndako. Soki moyibi akoti na kati ya ndako, aye kokuta yo oza ya kotala, ya kolamuka, ozosala te misala, ye akokima. Po soki ameki kaka yo kobelela, ata bato ya nzinga-nzinga bakolamuka, bakosimba ye, bakokima. Esengeli mpe tozalaka mpenza, topikaka mpeko na bomoi na biso to na molimo na biso na kati ya losambo. Ni wana tomonaka olamuki, okoki kokutana na kokoso to mwa ba accident. Nyonso wana esalamaka na butu. Na butu bazwi molimo na yo, bake kotutisa yo na libende, soki na nini. Lobi wana na ntongo, okomi kaka mutuka etuti yo. Nyonso wana yeba te esalamaki na butu. Kasi esengeli nde makasi ezalaka na molimo. Bambuta balingwa, tosambela makasi mpo na mabe ekoka kozwa biso te, to mabe ekoka kolonga biso te. Bambuta balingwa, kobongisa biso. Tamuseni porter plainte, eh? Tata Mampungu Tulendo, eh? Yandi wasala zulu na ntoto. Buna bo yisariri mbote, vutulu sala mpe na mbi. Tamufundeno, kuna tuka mufunda ku tribunal ya yandi beni. Kambo sariri mbazi za busantu, basa, vutulu sala Satana, ke kutumwisi mpasi, yandi wa musala kambo. Ni ka nkulu muna mpa ntoto ke katumwisa mpasi. Donc, ni yandi ka beto ko tamutomba. Tamufundeno ku tribunal ya yandi beni. Kakatula Satana, yandi ya kati dieto. Kati ba mu tizu. Nge bu ta vumbuka pana. Pale nzeka pressé, mami, ntinu ntinu ku ta sa vutula kani matondo, ku ta sa dibitila kani fioti ko. Wele ka tio mpimpa same mbe milamane ha kati diaku, we bwabana na mima ya miso bayirike. Ka tala bakiri mwa ntangu ni za ti pressé wena. Tata, bu meni duka nzeka, duka nzeka kwenda. E ntiangu, bo, ntina nti tusukurula nitu. Yobela salu kwe kwa Paris. Beta landa. Ngeta. Yobela salu kwe bungu dia nti. Ntantu bobo kakotaka ha kati dieto mu mwela. Âme bo kata kota mu kati dia âme. Ntunga yiduka bo tusekaka, bo tuvumbukaka, ntukutila yibaka tukuta tukutaka. Tembo tio tibele mu kati, âme yo kasiri buna wizi dukisa mu nitu, mvindu yikotele mu kati dia nitu. Ni yo yisaka permettre ti attraction yabâ na bidimbu bia ku mbazi. Mamba, lusakumunu kahana mo, lusemo katula mo. Bo ntiangu par na par bu ta sungula mamba ma 6 heures moins. Ni bu lembo sa kwa kamo, a wusala bien mu kati mpeleko kana ntsina sisa, a parfum na mungo me Saint Michel. Ndoko katuka yikatuka. Mpasi sambila kwa wa, sambila. Mamba ma sakumunu me. Ma 6 heures moins. Avant 6 heures ya fwana. Yobela keti kwa, tindila kwa tiozi. Mbo sa malungulu bia. Mbo lombaka nsukululu. Bu duka ni yaka ya. Ntiangu mona kuna ka buta yobela waka pepele. Bon, se tuka kuyobela, kuna ka buvundumukini mbala mosi ni mona ta kwenda, bubolo bwa bwingi. Bitembo bia mpimpa bio bi, mu Paris basukulaka, tata ti tasukulaka, tata ti débarbouiller tasukulaka, mpamba ko basa bima bio, beto ka tuzabaka ko. Nge na mfuta ni dia ta dia bio bidiri mpimpa ku tolo, vutulu kuyika bia mu mwini, bisiri dale. Toko kwabula mvindu yo yaya nsoni, bwa yingasa bia bibote. Yobela salu kwenda mu Paris. Katuli mvindu na bitembo bisiri tulaka ntantu. Bakaka, chevaux zibaka za mpimpa. Basiri ku bonga mo ta kwenda koba, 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 ta ko tour siki. Bisi vutu ku karisa. Yobela kani mamba ngati, kamuso. Mia bensiri bia mana, kwenda mu mamba. Wasala ni yaki, yaki. Tia lomba ndunzi ya bu Mpungu. Mboko tia lombela ka bu tate. Bu seka bu vumbuka tikuni. Aka nti ntini tikuni ka tivumbuka nani. Tio sakana ba kusakana nani. Bo ta dia mu mpimpa ku tolo. Bo ta sa makwela ma mpimpa ku tolo. Ka mu mwini bia dia mpasi ta ba mwina. Makwela ma mwini mpe kuna na moko. Ka ku tolo champion, champion. Tia. Sa dinga wazaba. Mwela kuti wavundumuka, eh? Ngeta. Ndunzi na ku ngolo ze na ku tata biabiansoni biaka ku hana. Sa dinga wavundumuna bia mu kati diaku. Ni mu nzila lusambulu. Bu tuta sa bunu bwabansoni, eh? Ka kuna a wusala bia yindu hana ko ngati la sabe. Wu parfum Saint Michel, mungu wa Saint Michel kani. Tata bu kasarila biabiansoni, banza ka, banza bu kazonza bi yilama. Yandi tusala mu tifwani-fwani tieto, beto bu tulembo lendelaka. Tayula mitima mieto, ngeta. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Tozolobela biso kaka oyo etali molimo na nzoto ya mosuni. Biso, kolala na biso, olali osambeli te. Yeba ke na butu wana, maye ebele elekaka. Wana tomona ntango ozolota ndoto, bimono ezotambola. Kasi bato ya mitema mabe to bandoki mpe bazoyaka, bazosala mabe na kati na nzoto na yo, yo mpe ozoyeba te. Ni wana ezalaka malamu ntango ozolamuka na ntongo wana, esengeli osokola. Mpo ntango ozosukola wana, nyonso oyo ya mabe elekaki na butu, yango eke na mai. Mpo mai mpenza, Tata Mokeli atiaka ya motuya, nguya makasi na mai. Mai akolongola mbindo ya molimo, akolongola mbindo ya masumu. Mpo bamosusu batiaka biso bapunda ya butu, tozoyeba te. Yo mpe na ntongo wana mpe olamuki, ozwi kaka nzela mbala moko. Ozozwa mpe ntango ya kosambela te, ya komanola butu eleki ndenge nini, ndoto nini naloti, nzela nazokende eza ndenge nini. Ozopesa mokolo na yo epai ya Tata Mokeli te. Eza mpenza malamu te. Kasi wana esengeli nde kosala makasi mpo na yango. Mais kasi mpo na makasi wana, Tata Mokeli, nguya wana ezala na kati na biso, esengeli nde losambo ezala makasi. Wana Mfumu alobi na biso, eza mpenza malamu, olamuki na ntongo, osokoli monoko, osali nyonso wana, osokoli nzoto na yo, ntango ozosimba nzela, nzela na yo ekozala lisusu nanu na mikakatano ya ndenge na ndenge te, bambuta babengwa. Losambo ya yambo obima, ekosala ti nyonso oyo ya mabe ebima. Ni wana balobi, wuta lelo, esengeli nde tosala makasi molimo, topelisa molimo na biso mpenza epela moto. Tata Mokeli asala nyonso kaka na liloba. Biso mpe tosala yango. Ye, Mfumu Malanda, lelo aza na eloko ya kopesa biso te mpo na biso tozwa lobiko, to parfum ya Saint Michel, to Aour Charadia, nyonso elekaka na molimo. Ye ntango azoteya biso, tozwa mateya wana, tokotisa yango na kati na biso, to mpenza tokotisa yango na kati ya molimo na biso. Tata Mokeli atia nyonso na kati na biso. Ntango tolelaka, ye mpenza alingaka te. Ntango toniongaka, ti mpo na nini mpasi na malamu atiaka yango na mokili? Soki ndenge wana, soki tokamwaka yango, tokende kofunda Tata Mokeli. Ntina nini asala mpasi? Ntango tozotala biso moko, toluka mpasi na bolamu na kati na biso. Ni mateya oyo bapesi biso, soki tosaleli yango, mpasi ekobungana, kasi bolamu nde ekozala pembeni na biso, bambuta babengwa. Matondo mingi, mamingi mena bwisi kwa bukufi mpimpa mpe, ni bwa yita bwa, ndambu ndambu, tukwe diati, ka ta zubule. Bwa bwingi ta sambila ka mpasi kwa tuta kwe moni. Nkangu bantu bo tifuka bungu dia kondo kwa zaba. Mu nsayi ngongi kwa tuta sambilila. Tala tieno kweno muntu kata vundumuka, ku mesa 5 heures, ni kwenda peleko ya 6 heures. Bigote mu nzila kata kwe sokoto ni mu mesa, bungu ka pressé leri, dioka kata kwe dioka, si baba, tiomina ku mesa ni kwenda, si diomina kwa mati nguti, na nsunga tolo yo, na biabiansoni, tala bu kata si. Albert ta banza sambila lusambili kanso. Ntebo kale mana yo basana beno babansoni. Ndembo na katsala. Bungu bunsungu ni tima ti yoke. Yandi, babu tatele mu meso ya yansoni. Lelo mona, 400 personnes yisambila. Donc, babu sa bisambila mu 400, babu sa baverela. Bonso ka butu ka beto, bonso ni baverela tu. Muna muntu na misamu yandi mizeli nandi. Na bila yirikaka nsama vanga mpimpa, yibo kata vundumuka panda pari tio ku mesa kata kwe. Vava tala ko vava ti. Miamiansoni. Bena pena. Ta musamu aku. Ka muna muntu, muntu bu kakubamane mu kati diandi. Tata wizi kota mu kati diandi. Un esprit sain dans un corps sain. Ndunzi ya Mpungu yita kwiza hana yasukuka, katsema ni hana kakwizi zakala. Bo ti ni tia tala mu l'église, kani buka twiziri. Wuta tala biandu ni bo bina. Wuta tala mfunda yeko mvindu ka nsusu nene neko. Mboko ipeza, tula suwo. Ambe hana katsema nge ni hana kwe zakala. Wo ni nge kwa wena nitu. Ambo ka mpeve bakula miamiansoni. Nsa nitu kani kukota kasala yo, yeka nsa busoto bwa mpila kwe sariri. Mavanga mo mena ni malembolo telakana. Bruna ta dieno mbizi ya mbangi. Musamu wuntele ti ta yobela keno mpimpa. Timbangi mu mebe. Buna bê mize nziri ta sa préparer. Bini me ti fu tie nani, lokela tie nani, mbazi ni kwenda, ti ta dinga bweso. Mamba mani yobela. Mpimpa yo nzirikiri mo, mu nzo ma ba nani. Nsambiri siri mo kwawu. Buna kwa bu tia bu nsama yobela, nziri. Mbungi, mbele sarilaka. Nziri sa, nziri mu troisième. Bê mize ni ta sa préparer. 1987. Mamba mani nsambiri, nsiri mo kwawu, ni mo ni yobela. Buna mu prière vi nziri sambilaka. ya kukizitana. Bu nta seka, ndotolo kantini yina nasa mamba. Akazaba ko tala kafila kuri na couleur ya mpila ya wuyina. Mamba mana manasa mebeni, nta matale bu kafila wuna. Tatela mamba. Oh! Ambuka yi mvindu na wuyesa mu mamba, mani mansidi kaka. Kono ku ndozi. Mamba ni moni sa yibula ku examiner, kwenda, BMG ni kwesa. Mamba mvindu. Mweni mamba mvindu. Ka mvumbukiri, ngangu zike, ntona zikufi, kondo kwa zaba. Mamba mana nsi vutu ma yobela. Tia ntangu zakaka mpasi ko mona mpeve zabisaka, zabikisaka beto, mayela makufi, ntilu zingi tukwe ye, zindi, ka tudimbaka ko. Kondo kwa zaba. C'est-à-dire, bu ku nkalaka nkesi wuntuma mu mebeni. Nguria samu ta kuri. Mu mayela mame ka nani lumbu ti, image nkala nkesi mbakaka. Kondo kwa zaba. Ka, puta bizi kundwengeza ti mamba ma bizi ma bebesa. Bebesa. Donc, faut bana bawu tumuli yangalala, yandi beni tumuli kutuyirikila, tutula ndoko. Bitomo ya kwezeka muna, kasula basuriri ya muna. Ale meni mamba, mamba bana tiri vutu yobela. Popi. Vutu lusa examen pour la deuxième fois, BMG kwa yo. Nta kulukuta ka men telis pour la troisième telis, bwabu tabi, nguria zawu na zaba. Buna, nzeka, kukiste buna toka, ni kotele mpe mu tingunza, ntwarisi ni yaya mebe. Tuka ku diata. Kuna tingunza tibatikiri mu tuko tia sariri. Tele bilumbu bitatu ni bonga pona zaba menti ni lemba na examen. Polycop mbo nsonga, mbo nsonga, mbo nta seka mbo nsonga ti matière ma lubaka. Ibi ba lusila interroger. Ka mu ko tula bizimbaka. Tele be funa zaba. Bilumbu bitatu na seka anti. Mu 0 heure ni sambila. Buna kwa 23 heures même 55. Faut ka batima ti kumvumbula. Comme kumvumbula tata la bouche. Parfois 0 heure pile, mvumbukila. Tina tia mitatu. Nta se, bakunsongele mbwata mama na kanga makolo kanti na titi me ku mpeve ni me nta bula bibi abansobi, mbwata na mburi ni makolo nta kwe sutiri titi. Yo ni troisième jour ya tilokela tina kota tifwana zaba ka boni lemba na examen. Na mona ka bana bana beri kunkangaka nzila, mie bina bamona. Tiri dumu na sa. Kanti ni simple. Kuna zaba kanti lemba na examen. Bakunsongele tala, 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 tala. Mbwata bakanga bana benso nguri mana ya bula, makolo nsutiri. Tio ni bwabu. Buna ka nta zibula meso. Tio mpese ya banani ye haha. Nta zibula, buna ka ta zibula meso mpese yi yokele. Aye ka nge bandakene, tio ni nge batambikiri. Pa, ni mukondele. Au moins une semaine après, ni examen. Wunenda ku examen. Le même jour, nta kala lusambulu mpe lwa ba kuna. Comme, tubatika musamu. Yaya ka ta ba kuna. Ah, nsayi ta kota ka examen bakiri. Oh, lumbu kwa tia ntete nzele matière mwelo ka tusiri buna mbakiri examen. Bia bingi ni bisiri buna lumbu ti mbakiri examen. Kani nsayi kota na ku bakiri examen. Ah, mbolo ko kuni ka be. Effectivement, lumbu ti basa proclamer, mais buna yena mu kwe tala, wala deko, mu tibaka tia matu basa, tia mpariso. Lise bu zaba, me bu nta kwenda meso ma me mbala mosi mu nkumbu ya me beni. Ka bu nta kwe tala kitika ko babatikiri kani, buna ka bu nta se bu meso mela nkumbu ya me beni. Me ta landa? Ngeta. Ka ba kunsa benko. Ka ba kunsa travail ko. Mais bu nabonga décision mu me beni, bona bo ni lemba naka examen na mona. Taria ngani taria, bebe. Tiani taka ti. A mende ni dia mbongo za zingi ko bana. A travail mende ni kudia même 150 000. Ka mu 150 000 muna 10 000 kwa ni sa utiliser. Zo zakaka zazansoni nkembo feu. Za mpamba kwani kudiri. Ange mu travail bati, ah, mbongo za zingi nduku mu travail. Yaka yandi kwa wele dikila. Mu mputu kwa wele mu katula. C'est ça. Ngeta. Bambuta banengo ba bolingisa. Nyonso wana ekangami kaka mpo na molimo na mosuni. Po na kati ya pongi mayenzele elekaka ndenge Mfumu alobaki, tokoma kolia na butu, na ndoto, tokoma na mabala ya ndoto, kasi na moyi yo moko mpo na kozwa ya kolia, mpasi. Na moyi yo moko libala, ozomonela yango mpasi, kasi na butu obalaka, oliaka. Kasi tosala makasi mpo na nyonso wana. Mfumu alobi te, oyo awuti koloba ya kosokolaka na ntongo, Ye moko amonaka makambo mpenza, amonaka bikamwisi. Ye azalaka mai oyo akosokola na ntongo, soki aza na nzela mpenza ya motuya akolanda, mai wana na butu akotia yango, asambeli na yango, atia yango na kati, mpo lobi na ntongo asokola na yango, alanda nzela oyo akolanda. Kasi ye mokolo oyo ye ala kosala examen na ye ya BEPC. Bene BMG beto BEPC bia bata kula si. BMG. Beto BMG tasa. Ye atie mai na ye na kati ya piscine, asambeli, alali na butu wana, aloti ndoto, mai wana mpenza ekomi mbindo makasi koleka kafe. Ye mpe kolamuka wana mpe, na kozanga koyeba, azwi mai wana mpe asokoli. Wana mfumu alobi ke epesaka ye kanda ntango akanisaka likambo wana. Na lelo mpenza elinga kosalama te. Asokoli mai wana, ntango ake mpe na examen na ye, azangaki. Ya mibale mpe kaka ndenge wana mpe azangi. Ye alobi te, makambo ya boye ekosalama te, esengeli nayeba nini esalaka te examen na nga nakoka kozwa yango te. Bazolakisa nga nyonso oyo ekoleka na examen. Mais kasi soki nakomi na kati ya classe, nyonso wana ebungani. Azwaka mikolo misato na kati ya losambo, azolala na nse na mabele. 0 heure ye azosambela. Kasi mokolo ya misato wana alamuki te, ya yambo alamuka asambela, aloti ndoto. Balakisi ye bato oyo mpenza bakosala ti ye azangaka examen. Bakangaka ye, kokanga oyo bakangaki ye na kati ya milangi, akomi kobonza milangi wana na ndoto, kokata basinga wana na ndoto. Ntango alamuki mpe asambeli, ake mpe kosala examen na ye ya BMG. Tala kaka bon, ta bulembo ata mpese ni wo ye. Ngeta, ntango azobonza mpe milangi wana, mpese mpe na litoyi aza wana. Kolamuka oyo azolamuka mpe na mpese ye, yo moto batindi nzela, yo okobika te, abomi mpese wana. Koboma oyo abomi mpese wana, asambeli, lobi wana mpe na ntongo, ake kobanda examen na ye. Kozonga, azozonga na kati ya losambo, mokambi azoloba na ye, ah, oyo, ozozonga na esengo, yo ti osi otika examen yango. Mfumu ti, ah, oyo kaka mokolo ya liboso, obandi koloba ti nazwi examen yango. Ah, bino mpe bangunza mpe na makambo wana. Lokola ya wana mpe ezalaki kaka ebandeli na ye na kati ya kingunza. Atiaki mpe elikya ebele te. Kasi lokola ezalaki nde mosala oyo Tata Mokeli to Molimo Santu asalaki na kati na ye, ti mokolo oyo ya kokendaka kotala nkombo na ye, soki alongaki examen na ye, kokoma kaka na l'ADEC, nkombo ya liboso mpe amonaki na mokanda ni nkombo na ye. Wana alobi ke bambuta banengwa, nyonso oyo tomonelaka mpasi, mpenza eza makambo ya komonela mpasi te. Totiaka elikya na kati na biso. Soki mfumu lelo alobi kaka te, aliaka bino mbongo mpo na kosalela bino misala, pesa mbongo boye, 150 000, nga nakosala mosala mpo na makambo nyonso ekofungwama. Akolia bino mbongo ya pamba. Akoki kobimisa kaka 10 000, kasi mosala mpe esalami. Mpo na nini tozangaka elikya? Tozangaka ndenge nini ya kosenga epai ya Tata Mokeli? Ndenge nini ya kozala elongo na Molimo Santu? Kasi toyeba te losambo eza ndenge nini, toyeba kosambela mpo na toyebaka kozwa eyano na kati ya losambo na biso. Bambuta banengwa, tolimbisa biso. Aka, ngina kwani tata Milandu, mushonga mwana nga ntekelo kaula. Tata, ma témoignage nani, vraiment, moko amwele mfumu. Ningana kampasi tsilumbu tsia ntama zonso. 1982, ni BMG wuta sa préparer. Aka muntu mosi ku Mindubi ke yibaka nganga ya ngolo. Yiziri yaya. Wizi tula ku Kinsundi ko. Kupangula ngo pena tsilumbu tino kutwala zaba zaba. Ka wizi tula ku Kinsundi ya busi ti yaya muntu wo yiziri ku Kinsundi. Yandi wuna vraiment examen. Baka kwa baka. Baka kwa baka yo, c'est-à-dire toko kuna. 1000 francs me ya kwani kubaka. Siri katuka twele kuna Kinsundi. Toko tula kuna. Katele na nkumbu andi, atele ta vis-à-vis beni mutaka. Nzo ya nene ka ya baya wa kome ku zulu na malanta mu kati dia nzo, boko aka bati kotela mo. Muna katubwani. Tala bala ba lukolo. Batuli kotana bu ku Angola libre babingi. Na pakati kwe kota ku siège za kama na lomolo za. Tula kuna. Tele ba. Vraiment, balubisiri ku bena bansongo. Baka lubaka mente, mente awa. Mente leo. Nkutelele. Yambukeno, mo ndeko ndeko mo bakeno miti, muti kwa wuba bula bwa bi. Bakeno miti bena baku. Bena bana baka miti, muti ni muti kwa baka mpasi wa bulebu ba tiama wubele, bula bwa bi. Tubakiri mio twiziri na mio. Tutuleno mio miame ko, tutuleno mio. Tia ndumba yo ya nkento wena nlele, o, me wena ni. Ma, yo kwa yabika nlele o. Nlele wulweti mwana nkento, kwa yabika matu. Voilà, ba yabiki. Ya miti mio kwa mi tuzonzekele beto bakulu. Nombre ya élèves ni lo, nombre ya miti mina mi tazonza. Ba yabikiri nlele wo ni wo. Siri invocation zandi papa, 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 kata mwa mama katsamuna. Bon, na wena courage. Wena courage betela ba yimino. Allez, ela katula nlele wo. Kata bo katula nlele wuna. Bic zo za toma zitukiri ku magasin za propre tangizima. Iwe, tiya. Tele, tiya. Wuli mana bo, yandi wena wiziri vutu lusaka bu kasa yana. Wakwetu wani, wakwetu wani, wakwetu wani, wakwetu wani. Ngati muntu na maloba kakani beto bakulu tubaki. Bon, bobo luta kwenda mu salle d'examen. Ni bu sa ti kuta zaba leçon ko. Soneka kwa bio bia ku tableau. Mbo biyimbuka, mbo kuyiri. Bote. Kuyiri. Ok, sayi, ok. Kazi mamba ziri muta, baka bandi, baka. Ta kwenda ni mu tina bu tita fwana. Tuta boro mbuka, mu mina ndira kututanga. Tula mu salle d'examen. Donc, leçon ni tia nta ya zaba kwa le. Kopele ni kwa ku tableau. Parfois, ntete ni mena to. Admis d'office. Acha. Mbo ti batele baka, baka, baka. Bo beto jeune ku Bakongo kwa kumpala Saint-Pierre, oh. Ntambikiki mpangi ntele lo watala ku commune ya Bakongo. Basiri affiché. Mpangi we. Tari bu kata kala, ile baka mpe 21 heures. Kata kala, yaya me nkumbu ya nge ka muna. Hey! Hey! Ya ngungu ye. Kuyiri. Fallait que kutele me beno kula deke en personne mbwiri. Lettre M, litala, litala, isuri. Lettre M, litala, litala. Lettre M. Ntomolo butu taleo. Liste ka ye Kongo. Ngani tableau ya ka isi. Mbutu lukari. Bakaka mbi bataba. O me nkumbu ka mwina yo. Tataro ngungu kwa. O tataro. O tibanza tieno batata na bamama. 1000 francs, 1000 francs, na nombre yina ya taba. Mu 1982, mu quand même 1000 francs valeur ya ba kwa kwa kabaka. Aïe. Donc, ni muzolo tâ ti vraiment. Bon, bic mpe zi dukiri, ni tsoka mbele zeka bic. Zeka bic. Zeka bic. Kani lemana examen. Tulemana examen. Trucage. Obele mo bele na espoir que baka, baka, parce que ti kwa ni bele zeka bic. Aïe. Donc, ni muzolo tâ ti, bongo kwa ba kwe kutudiele, mbono taseno mayela. Tio mpandu za wakanda tata kaka zeto ka kwe kudi. Pratique kwa zi kwe mpe busa busa kwa. Batata na bamama ntile. Matondo. Mbuta Milandu, ye mpe awuti kosakola mpo ye akutanaka na yango na 1982, ntango ye akosala mpe BMG na ye. Ye, bango bapesi ye, bango sango ti ya na nganga moko na Kinsundi kuna, ye mpenza, soki oke kaka kuna, examen na yo ozozwa yango. Mais okomema 1000 francs. Na ntango wana 1000 francs ezalaki mbongo ebele. Ye mpe ake kuna mpe ake kokuta baninga ebele, bandeko ebele bazalaki kuna. Batondani na kati ya ndako. Bapesi mpe mbongo na bango. Nganga wana alobi te, bolukela nga kaka moto na moto, bolukela nga mwa nzete, ezalaka ya molayi ya bic. Bango mpe bazwi banzete, bakati-kati, botika yango kuna, baye kotika yango kuna. Alobi, ya na mwana mwasi aza na liputa awa, si ngai oyo naza na yango, mwana mwasi wana mpe apesi liputa na ye. Azwi liputa wana, nganga azipi na banzete wana. Asambeli, asali mwa ba gris-gris na ye. Alobi te, mpenza oyo aza mobali ya solo, aya kolongola liputa wana. Lokola mpe bango mpe bazangaka te, baye kolongola liputa wana. Banzete ebongwami, ekomi ba bic. Bango mpe bakamwe. Ye asambeli lisusu, akabeli bango ba bic wana. Alobi na bango te, Bino bosi bozwi kizame na bino. Ntango bozokende na kati ya classe, soki omoni te maye oyo ekomami na tableau yo ozoyeba yango te, zwaka oyo bakomi na tableau, koma yango na papier, kende kopesa. Yango nde ekobongwama lokola ya malamu. Bino bokolonga, bosi bolongi déjà examen na bino. Bango mpe batie elikya. Ntango mpe bakei na examen, basali mpe oyo mpe nganga alobaki na bango. Wana ye moko mbuta Milando akutanaki na makambo wana. Mais kasi mokolo oyo mosala esi esalami, okenda kotala bakombo na bino, baoyo balongi na baoyo balongi te. Mbuta atindi leki akende kotala yo kombo. Leki ayi ti: "Ah, yaya, nga namoni kombo na yo te." Ye moko alobi te: "Yo otali malamu te. Biso nganga alobi na biso te biso tokolonga kaka. Tomoni bikamwisi, nzete ebongwami ekomi pic. Wana mpenza bikamwisi ya solo, okozanga examen te." Ye moko azwi nzela, akei na la DEC lobi wana, ake kotala kombo. Lokola kombo na ye ebandaka na M, atali ti ebandeli ti suka, amoni te. Ake na mokanda mosusu, ebandeli ti suka, amoni te. Amoni mpe baninga mosusu bazalaki epai ya nganga wana, bakomolela ti nganga wana akosaki biso. Ye mpe akomi kaka, akoti kaka na kati ya konionga, nganga akosaki bango. Akanisi ke wana balobi na biso te tokosamaka te, kasi elikya ya yo moko na tata moto. Bon, tosala imaginer. Bobo tasa CEP, ni bu lembo tanga kwa baka baka. Tasa BEPC. Tasa bac. Babansoni, après zebi tusambu ka tusambu tubaka. Bwa kata ni buri, makala kala vutu bana moko kata de. Bwa kata ni buri suki. Yumba. Tayindula keno, bo yo tia mpeve nlongo kwiza favoriser biwulu. Bo yoke kwa, mbo niko kwisukina. Lemvweno. Tabeno mayela tasubula ni meso ko. Bo tatala nge, kuna embauche d'emploi. Ba chauffeur batatu, ma nge kuzaba kuna ta camion ko. Allez, mene me malanda kuzina assemblée bakubonga ba chauffeur. Wo konda bantu bangani? Après mpe ndunza Mpungu mpe kokele, nge kuzabi ti chauffeur, ube kwa na camion nata bantu. Antata, sambila kata sambila tio ko, tazabeno ka basambila. Ka luwiri, eh? Ngeta. Bu ku meka muntu kalomba ku lusambulu ka minanga baku. Wuna ka baku, wuna ko ka kwa sukina. Mwana kena na mayela ko kaka baka examen. Après nti kakwe sa? Nti kakwe sa muna classe muna kakwe tula muna? Mulemvo na tawisaneno. Muntu wo longokaka, lusambulu nti kakatulaka, mayela maku mena ku ntantu kazololo ku nge wabaka, wizi kanga nzila. Lusambulu mayela ma ntantu kwa kakatulaka ngatu nge wende. Ka lusambulu kayikaka mayela ko. Ti wo waku tizoba, lusambulu kuheni mayela. Tala longoka, longoka. Bu longoka bu zaba, wakana mayela. Lusambulu nze kwa kakwe ku hani. Nzila kwa kuku ziburi, miamiansoni nge beni. Allez nge bâ mu kati dia nzo aku, kangamana mo ngo zaku sakale. Sambila, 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 le bidia bika table, bonso biki zo mona. Allez, bu ta vuka, bu sakala table, dia boka dia. Mu ka buna muntu vutu sala kaka. Ambe bu seka, bu sambila, ka bu a table, bia bu sambila. Ni doka bi kwe. Biki yango mina beta, na bila batika ya dosa. La guerre kwa mu pillage. Tala, sadi na tule uma ndi ya songesa bantu. Biki ya lumwini. Biki ya lumwini. Biki ya lumwini. Pillage kwa ya yini. Kesi kwa yikunga. Matondo mingi batata na bamama, eh? Ni mu zolo ta kwa ti tabatikeno mu sambila, eh? Timinu nge beni, eh? Tala mu lenda longoka, eh? Dinga wazaba. Mwana nsoni, ya wula ko wo, zebi, ndongesa. Bu ta longoka, bu ta zaba, tienda yirika. Bungu fraude ya kimpeve, mpasi yena, mpasi yena, bo nsamu ko na bo ka nge, bo mona ti kwa, bakala dio ngera tata mu zulu. Allez, wele sa travail. Ka bakala kena na mabanza mu nge ko. Bo travail yele mona 6 mois kwa ese. Dio be bolele. Bo yandi pomukini nge ni bo ka bwana mu nzo. Comme nge bakala wele baka mukento ngana nge ngolo kwa si kento ku zolo lwaku. Allez, siri travail. Mbo atena ka fupa yiburikiri. Mansukuni ni bo yeka bele. Bubote laba luzolo lwa ku mutima. Luzolo lwa ku mutima lubaka. Sa ti na tula mala, mu nsayi na mu mpasi, ni diata lukwe dia ti bungu luzolo lwe nene, luzolo sono kwena. Luzolo ka ba força ka lukwe. Ka ba tunisa kwa ti mfumu ta kutuma. Bana mabanza mena ti na mu sa travail na mu kota mu Mpungu Ngwanza. Aba ka be ko, ko bona ka bu ta yela effet de boomerang, bi ku kariri. Ka muna ka ba kwe lau, ka ba kwe fweni, ka ba kwe bwana. Nge muntu ta kwe sa ba kuzeba kwa nsamba ka kandila. Eri ti mpeve tiandi ka tia degré tienina. Bi ku kariri. Batikiri mu kwe lole. Lelo, losambo ye alongolaka kaka oyo molimo ya mabe eti na kati na yo. Soki lelo tosali kaka te, lokola bana bazosala examen, ye azotanga na ye te, aza na mayele te. Kasi oyi kaka epai ya Mfumu Malanda asambela mpo na ye azwa examen na ye. Mais kasi Tutelamane batata na bamama. Mu mamona mbwabo, tata Ndebeka Mwanga Nzimbu, manana wimutele Musindamba mwana Kawunga. Titi fulu ti wasisa bonso bu tutokolo sansumunaka kuna bandu. Wasamia kutisongela tisalu tia mfumu basala kwaku. Bwabu ku manima maku salu tisiri monekene tata makwenda watâ ti bantu baniakina ku nzungu balambila ku nzungu balamba ku za mitiminu ya bantu bawatila bilongo biba. Ni salu tizibukiri. Mwera ndozi yiri kanti nungura musamu. Tata, mana ma watêle ka mpamba ko tama mu nzila miri. Tini salu tama kwenda, mbambukulu moyo mvula 25 ze kwa ku ntia mutoto. Muna Mpungu tata kakutambula. Zana nzele bala basiri sisa na kanda kabonsono, ye mbangi ni batekolo eba, bena mu mbazi. Kaya ludia nguria nkombo, ludia mwana nkombo, nsunga mwana nkombo ku kinguku. Mio miamiansoni mitariri bubote bwa nza bwa singana. Mio miamiansoni mituri ntantu mia kabakana. Bo babansoni beti bala bwa buta, batekolo, kanda di wasisa, mu bitini biabiansoni, kanda pela kimpeve, wasungamana. Dina tuna lomba ngolo kwa nge. Ka bu bwenti muntu, mbi ka ya kondo ko, nsumu kono ka za kondo ko. Ni dina tuna lomba e tuka mu timbangi tati, nlemvo nsambanu, me nlemvo kana nge tata Ndebeka, mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola nlemvo aku. Ingeta, buna mfinangani ma banoma, ma wa, ma banoma Véronique. Buna babansoni longa mosi na baba kusila kimbangi tata Mwanga Nzimbu, ku mama Mungiza, bana ni babutiri nge. E tuka ku ma banoma mpe wabutuka ku tamia wama, e kutuka ku ma Muloki Pauline. Ku ba ma Pulchérie Guinégonde. Lusise bimbali mpe ni ha bene tuka ku ba tata Malanda Judas Rodrigue. Ku ma Lubasu Germain bo kwa babonsono tusiri mbila. Tayizeno lwatambula mpe ko yi, kwe bisi Ndamba, kwe bisi Kwimba, kwe bisi Mbembe, kwe bisi Kawunga. Buna mu timbangi tiatio, na kabu dia Matsoua, wabele mfumu banzonzi ku mbongo ya Amicale, ba amicalistes babonsono salu tata kwe diati. Wabula mananga ngunza, mbula mananga mula sari na bula ku nsilu timbangi mu mbutamanu. Buna ni bidimbu biabiansoni tuka kukisa kelolo kiki. Mbemba kayunga ntulu mfuma bonso bu wute woko. Nlemvo wasana wasikila, mbi yayonsono ya lemvokolo ya beno lwayenda. Talamene mu luminganga mu sungamana tisalu titieke ega. Ntontolo zazingi, mfitiko zazingi, vula vula kifulu kiawu ki, na bala na batekolo na bonsono. Na mionsono tata meke na kutunwanisa na kakumusa. Na te mu dibundu. Buna miatu geni kwa nge muntu nko mulanda mu kwenda mafitu. Ngolo za ngandu ku mutila wendi zulu waku watekela ko. Ni dio tusiri mbila mu nzila tambula, etuka ndokela kati. Yaku yakira ba muntu tuna kilamba, mbila kotela ku mafwa. Buna bunsungu na bo tuka lomba, kani bala be kuna mbanza, ni kwanto bala kuna mbanza. Yera ka bila mu kanda. Nsaku ni nsambi na kwa beno. Ndonda mpila yina bangula, nsi kupila, kwa bonso yeye bangula yake mpavita. Wakati kusakana bafwila mu mawonso. Zina tudombe luwa wona singa na kwele boko tukulu. A Mbemba wele. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, tole lufuma. A Mbemba Kongo. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, tole lufuma. A Mbemba wele wele. Nzungane, tole lufuma. Nzungane, tole lufuma. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, tole lufuma. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, tole lufuma. Nzungane, tole lufuma. Nzungane, tole lufuma. Nzungane, Mbemba wele, Mbembe, nzungane, tole lufuma. Bafolokede. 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 Mu lulendo lwa Mpungu, kande tata. Bafolokede. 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 Mu lulendo lwa Mpungu, kande tata. Wunu mwinda tukatela masamu luminganga. Tata Mbemba kaya mwanga nzimbu malanga mulu mulu musinda mwana. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Kuna lomba, etuka musambu na watamba kabelo makusi. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde. Babo mpe be mu nkwa musunu ka tuna kintwari ko. Ka babambukiri bawu moyo bele mpe mu mpasi. Tuka ku mama Yikonko tana lombele bungu dia mama Semani. Kwa tata Bayizongwa Jean Baptiste. Mama Bayizo Comète Elvie. Kwa tata Bayizongwa Jean Baptiste, na ku mama Sambaka Sogwe Virginie Agnès. Mase mawu kasiri mbila kabikuri bawu basa ko basisa bakoteswa ku mafwa. Mama wena mufweti kusu munkaka musu buna basarila. Bawu bayenda wendi zu wa kwa tekela ko, ngolo za ngandu ku mutila. Ni minda mi katala mase mu luminganga mu bungu dia mase mandi. Mbangi za ntoto, mbangi za mazulu mu kimbangi kia kitiya. Ni dio tulombele mpeko ya tula batelama, bazibuka kuna ku beno. Basengeli batelema. Baya ku bunda lutumba. Bana bazo yokana na mokili oyo. Yango wana tosengi. Makambo na bango nyonso, ba projet na bango nyonso efungama. Tobeleli bino, na nguya ya Tata Mokeli. Kuna kumwe, kuna kumwe, kuna kumwe kwe bamilomba. Kuna kumwe, kuna kumwe, kuna kumwe kwe balongo tata. Kuna kumwe, kuna kumwe, kuna kumwe kwe bamilomba. Kuna kumwe, kuna Kuna kumwe, kuna kumwe, kuna kumwe kwe babiba. Kuna kumwe, kuna kumwe, kuna kumwe kwe balongo. Mama Ndoki, yandi mase mandi babinguri, kwa tata Ndoki Jean, na kwa mama Bazungula Pierrette. Tata dia tata, tata Samba Edouard. Mama, kwa mama Kinsakanda Thérèse. Nguri ya mama, ni mama Mutombo. Lemvo sa na wasikila kwe bawu. Mbangi za ntoto, mbangi za zulu, 12 masumu mawu, tata Mpumpu Nkutu na balemvokela mu zola lemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, 12 masumu mawu, tata Mpumpu Nkutu na balemvokela mu zola lemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, 12 masumu mawu, tata Mpumpu Nkutu na balemvokela mu zola lemvo aku. Bwa bena nitu ma basi vanga tata. Buna, bwa basila malemvo. Yandi siri, ta malomba, mu mpasi mu mfweti koso nkwele, mbutulu mbakulu za moko mionso, bimvita, bimvita, bimbevo, bitembo bia wanguka, ngolo za mona kena lomba, bonso bate wendi zulu wa kwa tekela ko. Buna zini ngolo zikina ta lomba mama. Mama Ndoki kanunga na kanyaka lama kwandi. Mu mamonso, na badinga mpe balemba, na badinga muni balemba. Mia mona kamona, mia wa kawa, mia zaba kazaba. Ni dio tulombele, mpeko yika beno bafidisi yo beno batata beno bamama. Beno kati diandi babiba bana mase mandi. Baka tangu ni nkumbu na kalombele tangu na nkumbu. Ni biawulo tulombele, tuka kuna kina ka ntangu. Ntulu tulombele, kudiami na ka ntangu. Tumanane? Ngeta. Muna muntu, muntu kasungamana tiya ko. Kahana intention zandi. Mio miamiansoni mikumwisa mpasi. Se ti tiya ni yandi wukayoka mpeve ya bena Kongo bu yakoka mu tidimbu tia tiya, tia batâka ti mbongi tiya. Bu tunamisa buzi, ka buzi ako bâ neto salu ka beto tiya tutu, na kani to tulanda ka bungu, façon bana beto bisi Kongo bandombi, tiya code yena. Bu tunamisa tiya code yena. Bonso tusaka mu nzo mpimpa ye mu, namisi mwinda, moka, tana. Beto code yena ko bisi Kongo. Tiya, ntangu ku kata ko na mbongi balo mo namisa, tiya, yena yafwa. Tiya timbangi tia tinene. Tazaba yino. Tuta landa, eh? Ngeta. Buna tata watula bisimbi mu tiya, watula lulendo mu tiya. Talombeno tiya tia mpeve, watâka ti j'envoie le feu, le feu. Tâka tiya ka ta monika. Mais tiya ko tuna na mbazi zandi na bisimbi biandi. Wuta balomba ti batelama basala mu beto, na bamwangana mwamwansoni. Be bakangu basutuka, bimbevo bilendi ya tika yoki. Bio bikwendelaka mu tembo, timbongela tika nata. Bio bikwendelaka mu mamba, nkuka langwa tika nata. Bio bidiamaka, ntoto tika zika. Tabâ na yaki, yaki. Babi bia beto batelama, bibi bia muna muntu, muntu batelama, bâ na ngolo, na ngangu, mu kutunwanina, mu misamu ka kutariki, ni tulombo lendaka mu yirika, tuka laki tia lo tia mpika tia bitatu, tata katubanzila, muna muntu muntu. Sungamana tiya, mbo wahana intention zaku, ni sa ti nkunga ta kwe tangi. Nge intention zaku, mu mbazi ta sa ha kati, na timinu tiaku tiatiansoni. Biso nyonso, totala moto wana, totia elikya na biso na kati ya moto wana. Nyonso oyo ezotungisa biso, ezala bokono, makambo ya ndenge na ndenge, tobwaka yango na moto wana. Epai ya biso, moto eza lokola fongola, po eza lokola ndakisa, ndako soki eza na molili, batie mwinda to moto, nyonso ya mabe ekomonana. Kasi biso mpe epai ya bena Kongo, wana tomonaka mbongi, esengeli moto ezala. Tosambela, kasi elikya na biso na moto wana mpo na kotumba nyonso wana. Ambe lomba kwa tulombele ku mazulu batele bila. Eya ye, eya ye. Ambe lomba kwa tulombele ku mazulu batele bila. Eya ye, eya ye. Ya beto tubengole ku mazulu batele bila. Eya ye, eya ye. Eya ye, eya ye. Muna mbanza ya Kongo. Muna mbanza ya Kongo. Kitalatala kiani babongele, kutalila mavanga ma konso muntu, nsololo bwabu efinamane, muna mbanza ya Kongo. Kitalatala kiani babongele, mutalila mavanga ma konso muntu, nsololo bwabu efinamane, muna mbanza ya Kongo, eh. Muna mbanza ya Kongo, eh. Muna mbanza ya Kongo, eh. Kitalatala kiani mabongele, mutalila mavanga ma konso muntu, nsololo bwabu efinamane, muna mbanza ya Kongo, eh. Kitalatala kiani mabongele, mutalila mavanga ma konso muntu, nsololo bwabu efinamane, muna mbanza ya Kongo, eh. Yo, mama Ngonga, Kimbangu muna muna Kongo. Ewa, mama Ngonga, Kimbangu muna muna Kongo. Ewa, yo, mama Ngonga, Kimbangu muna muna Kongo wa. Ewa, mama Ngonga, Kimbangu muna muna Kongo. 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 Wameka ngiri munene. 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 Twakane. Ngeta. Bono tukono sakala ndambu. Mpeve wona kani mukulu tenda sari kwaku mpeve. Beto mpe ni ha twena ni mu kwe landa na mu kwe singa se babo. Bwisi kwa bwe ka bwa bukufi na ku tuta kwenda, mamingi ma mulaba kwene bantu bakulu bakwikole. Sa toto mukembesa, mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, mono tusila mulemvo. Ka tabakuleno ti muntu buna mane kabakula mikayulu miandi na bidimbu biandi, ha? Ngeta. Muntu na muntu wena mpeve, muntu na muntu wena mikayulu, ha? Tata watula muna muntu muntu. Tutalwengeno. Tabâ bonso connecté, tatambula mia bumpungu, tasarila mio. Lunungu lweka ntangu yi fweni na yilungiri. Tukotele mu mbandu mpeve, hein? Mpeve ya nlongo yeka sala katiri. Tubatekela mu nkumbu ya Tata. Tulubingula ko Tata. Yizi bâ mu nkumbu ya Mwana. Tambikiri ba messie, ba prophète, bo babansoni bisali biandi. Bwabu tuka mu mpeve ya, hein? Nlongo. Mpeve ya nlongo, connexion directe, hein? Kufuta kwe be mu intermédiaire ko. Lomba nge beni mwendo lota kwendelela. Ntangu ni boye ka mitieno ngolo miena, mutieno wa ntete tina ma. Wo ni mutieno wa ntete. Ntiangu wa tuheni ntwarisi kumi dia mina, mwina wa ntete batêle ti mvilukulu. Bâ na luzolo lwa bantu, bungu kata bantu, enda diate salu mu ma, kedi kanga ti wibe kwa kuna mpemba. Zaba mu kubetula bulemvo mu ntima bonso bu mpombo. Tumamana mu nsamu mia mibote, mu lunungu, sarila ngolo wabâ na luzabu. Konso diambu fweti dia zaba, bakulu ngatu tumura landa. Ngatu wabâ na ngangu, mfunka ni kusika masamu miamiansoni mu bwabwansoni, ni mio nungu na mu mvita za mitantu, ha luse lwa ntoto. Kata yiza turisa bantu ko beto bansoni, nyenzi ta zidinga ntoto. Ka wuna ko ti bakaka be mone mpasi, bakaka be mone nsayi. Nkatu, tanwaniseno mio, hein? Tanwaniseno mpasi zo ngatu tavukeno, hein? Ngeta. Ka twana diri kwa mu bunsana. Ka twe lombe ngolo kwe, tata kalembanaka diambu ko. Mpimpa kamwini. Bilaka, biba biaku, mase maku, wendi zulu wa kwa tekele ko bakonkotelaka, balombelaka, ka bela yenda, amaka ko kwa tikalesa, yizala kutubakisa, tala misamu mine, tusungula tala tata wafwa, mama wafwa. Babingulaka, ni basa ti bwa bantu tuna bibiri kwa yiri, kuna ku bene ka bena kutukuyirika nsamu mia mibi ko, mia mibote ka bele bahanina nzila, buna, ta kwika make. Ndoto ndozi, bubote mina bakutuma, sarila mio. Mpeve bu yizonza kati dia mibote bakutuma, sarila mio landa mo. Tuta wisana? Ngeta. Beto ntangu zakaka ka tutumanaka kwa mpeve ko. Bata kusongela nge, sariri bubolo bwaku. Sariri kansa bi mavanga maku mivunu miaku. E ka tata wa yirika, nge seka ni mpasi. Ka mona ko tuma manu kwa mpeve. Bidimbu na bimangu mona, mona bio. Mitantu miaku yembarala mi, yembarala. Buna, lusambulu ka lusira kula kwe dingiri kansa kuma, ta dingiri mu kati dia beto kibeni. Kana yiza sakana ntoto nsi ko, mu lulendo lwaku tata nabutukila. Buna, sa lwengeno na tabakuleno. Sansu mana kwetu mu bukutu. Ngeta. Esengeli tozala kati ya bilokela, kati ya molimo, mbuta banengwa. Moto na moto aza na molimo, aza na nguya oyo Tata Mokeli atia na kati na ye. Kasi ekomi ntango mpenza ya kozala na kati na bomoko, mpo na nguya wana ekita na kati na biso. Toza lisusu na ntango ya kolela te, kasi tokomi na ntango ya molimo. Tokomi na ntango ya nguya ya Tata Mokeli. Mais kasi ntango ya molimo oyo balobi na biso te, esengeli, nakanisi ke mibeko eza mpasi, mais kasi soki tosali yango lokola mibeko 10 oyo balobi na biso te, tobongola motema, tozala na bolingo, toyeba kovanda elongo, tozala mpenza na bosolo, tozala mpenza na elonga, toyeba komikitisa, tozala na botosi, tozala na boyebi, tozala na bwanya, tozala na motema ya bopeto. Kasi na nyonso wana esengeli nde tosalela yango mpo na vraiment Molimo Santu ekosala na kati na biso, ata likambo ya ndenge nini mpenza ekomonisa yo mpasi te. Ntango mosusu Molimo elobaka na biso, eye kopesa yo sango, yo osali na yo kaka bolembu. To balakisi yo nini okoki kosala mpo na maye oyo ezotungisa yo, ozwa eyano na yango, yo osali bolembu. Bambuta banengwa, oloti ndoto, ndoto wana, tala yango malamu. Soki mpenza epesi yo sango ya malamu, salela yango. Ntango ozosambela, belela baye oyo ya yo, oyo bakenda, bazalaka na bizaleli ya malamu, ezala tata na yo, bakoko na yo oyo bakufa. Soki mpenza bazalaki na bizaleli ya malamu, belela bango, bango bakoyaka, bakoya kosala mpe mosala malamu na kati na yo, bakoya kobunda mpo na yo, baya kopesa yo basango ya malamu. Nakanisi ke bambuta banengwa, tosalela yango, tokomona oyo tokoki komona. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Ingeta, tazabeno lumbu ti le 10 juillet, mabukulu moyo tata Ndebeka Mwanga nzimbu tusisa tifulu ti, tubwabana tia bitatu, ke mu kiese mayangi beno lutambuli mbila yo, na lusengase, beko bakeni makabu, basensu mbongi mpe, babake malavu ma nsamba, bonso maka maba, makazu biabiansoni, bena nitu malo mona nitu. Beto tona ni muntu sa timbangi, ni sa kwa ti kwela na nsamba muntu saria, nwa, ka bu ntinsa na, koko. Musa kwa ti dimbu, tutomo yela mbo tayirika buna bayirikila. Mboko mpe, le 20 juillet, le 17 juillet mbele, lumbu tia yilama association Amicale kuna Mputu, le 17 juillet 1926. Tata Matsoua kayirika association Amicale, mu bungu dia mpasi ziri monaka bandombe mu Kongo. Ni kayirika association kuna ngati banwana mvita, Kongo dia bâ mu kinzungu. Bazonzelaka l'indépendance, la liberté. Ni yandi wadukisa titini ti liberté, égalité, droits de l'homme. Bu ke nwana mvita kwa mindele, nta baka mwa ndambu kimpwanza ki batutarikisa. Bu talombele timpwanza tia bwa nguria, tia beno nguria indépendance. Le 17 juillet 1926, association Amicale. Mbongi ya Amicale ta ma zonza mpe ni ku yenina. Ni wo tuta ti le 17 juillet, lokela ti baneto, Amicale tuzonzela. Tahaneno nsangu, muna mwamwa, tamana baka lenda. Mbo tuka zonza te ku studio 210, babansoni bazaba ti mbongi kafwa ko kokwa, yena, salu diata tukwe diati. Mboko mpe, dernier dimanche du mois, Amicale yo vukana ba, vukana bu bangunza, ni bu bangunza, ba matswanisi, ni bu ba matswanisi. Ka Amicale ya nzololo yiza sonekesa nkumbu. Matu mutuelle yena, bwila nsamu, salasana bakwe, salasani. Tuzolo ta vumbula tima tia wutu ta ngati tiembi kuma ntwala. Batata zeto, bankaka zeto, mama zeto, baba matswaniste. Yizala kota musamu, ngati talande mu mawono, tadia fwa dia bawu mboko mpe tayika dio. Tutalande, eh? Ngeta. Ni wo bâ mu dibundu, ka Amicale muntu ni muntu kakota kwandi, mayela tukwe yikasane, salasana tukwe salasane. Wuna, le 17 juillet. Tia bitatu mpe tiena. Ngeta fu. Mere lumbu ti, mercredi tiena. Mbo tukembesa le 17 juillet, hein? Un mercredi, ni ha mpe tuvutu ba, tusa buna mpe bu budelakani. Mvumbu mbi tiloni. Yayo. Bubote bwa beto beni, beto beni. Histoire beto beni mama tuna zonza. Bon, beto la guerre mondiale, kolo la guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, bankaka za beto ya banwana ndambu. Tuna zonza. Mbo ka la crise économique kena tina fascisme. Kuko beto bia tuzebi. Katu. Bia bamindele, histoire ya tomolo zaba. Kani beto beni katu. C'est bien. Kani zura beto. Bala beka conjugaison baka la kumuka wuka sabuna. Ka zura yere beni kani. Tima. Tokoni bia zonza, tokoni bia sansumuni, hein? Ngeta. Buna takaleno magambo mu lusansu lweto, zo ni ngolo za bumpungu zisala kati dia beto. Tuwisane, eh? Ngeta. Tata yere ko mpe yere sala nwana mvita tsoneka nkanda mpe ku De Gaulle. Tata Kusakana kwa Mbemba beni mu tata. Tata Kusakana dina. Bena lwayirika dibundu lwa tati na wila Matsoua mu Kongo. Le 20 juillet 1975 kafwa. Le 20 juillet tina mpe mbo tusa ti dimbu. Kwa bâ mpe date le 28 juillet 1959. Ba matsouanistes batwa. Ba bahonda ku mpila. Bo batâka ti ba déportation, babaka ku Tchad, ku matu batambika. Ku Ouesso, ku Impfondo, ku Mvouti, ku Djambala, baba mwangasa ngati nsamu wo wafwa. Kansi ni ngolo biri tomo kwa wayika. Le 20, ba 37 bafwa muna lumbu tina ku mpila, koko la CIAT. Kuna baye kubakangila. Le 28 juillet 1959. Donc le 28 juillet 2024. Ngonde yi miminga miyilama ko, timbangi ta sinene. Tingila ku beto bisi ko. Donc ngonde yi commémoration bisambu na bisambu. Ni ngolo za mona tuka lomba ngati dzunu tia mankulu tia bâ mu nsi eto, eh? Ngeta. Nsi wa mu kaka, bisambu. Bo tuka bâ mu kulu moyo bilumbu bio tsambuka bantu menga bia mona mpasi, ni mona mpeve kwe yende, ni zibuka mpe tukwe zibuka mu mpeve, eh? Buna, ni wo tukolo sila batata na mama. E tukana tino nkunga. Ngeta. Kuta vile tala mata kilo tani fiti ngati toko, eh? Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. Oh, yake ya kufa, yake ya kufa. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. Tambula. Mulemvo wa mama. Ntangwe feti kwani. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. Ayaya mu lusambu yaye. Mu lusambu. tauti, e twe kamona ndozi kwa yi.